sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, bon bini na bo programa preferi di deporte aki na na Bos di Boneiru 94.7. Awe nos programa ta carga cu informacion y nos ta bay ta un tiki interactivo tambe pa cu nos programa. Pero prome cu esey, Laga nos los e piesa. Soja! M'a bai Boneiru pa mi pasa mi vakansi, sosega mi kurpa tambe kuminda mi amigunan. M'a yega Boneiru aña mi ku baile di San Juan, tur hende ta wapa anto mi so ta para mira. Ay, un pabien, un pabien na tur e muchanan ku a sla ku fakansi tambe kuminsá pa nan na Bonaire ki hòvo kompleto. Un pabien tambe na tur e portuguesnan pasobra awe ta dia di Portugal. Ke men nos e e e Feliciano ta kontentu. Bo a komprende di bia. Den programa mi tin akinan sintá huntu ku mi, mi tin Feliciano naturalmente tras e kòntròl, mi tin Eddy Christian ku mi tin ku ta mi ko-presentadó i mi dilanti Por ronda ten sigui nos tin Chio Semeler y na camino un beki tambe nos tin Ibi Panchita. Pero nos ta sinta akinan Chio, bon tardi, Eddy bon tardi, bon bini den e programa. Bon tardi Raya, danki pa e invitacion. Nos ta ei pa duna tur locual cu bo puntra nos. Si. Tardi Eddy tambe. Si. Chio, bo sa, m'a abri mi Facebook, mi ta mira yen potret di cos di atletiek. Awe mesora m'a cuminsa sondia ken ta, unda esaki ta, m'a yama Arviana pasobra m'a kere ta tende. Di cu mi, no Ryan, esaki ta algo di Endabon. Anto Chio, mi di, laga numa, mi ta yama Chio. Pero dikon mi ta mira e potretnan bunita, anto mi ta mira tur e mayornan ku ta broma ku nan yunan riba Facebook, ku ta algu great organisá. Pero splika nos un tiki di e organisashon, anto kiko esaki ta insiderá di e weganan di atletik ku a tuma lugá. Bueno Ray, e ta asina ku manera bo a bisa wor e par di hende bon. Nos ta, nos ta, laga mi pone bek asina aki ku nos ta reactivé. Ok. Mirando cu ta tin stopnan, cosnan no por a sigui. Anto wor ki nos a purba na manera di pone mas tanto movecion, vooral scolar, pa e hobennan por ta activo den nan ramo di deporte. Anto nos a, no, un ta atletiek so awo, bo mira ayera riba Facebook, pero nos a tin torneonan di volley, nos a tin torneonan di trefbal, nos a tin e parti di e parti NSO, trae merdianan tambe cu nos a actief cune. Pero e parti di atletismo locual bo bisa ei ta algo cu nos a cuminsa cune, nos a prepare for di tres luna pasa, anto nos a organisa e prome actividad siman pasa djaweps, anto ayera nos a finalisa cu e parti completo mirando cu Stadion, nos no por yena stadion ku fanátiko, pero kiko nos a hasi, nos a wanta e tribunanan bashí, anto nos a konsentrá tur kos riba vèlt. Nos a buta tènt riba vèlt, nos a pone tribunas riba vèlt, e mayornan por a drenta bin riba vèlt bin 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 mira nan nan yuna, bo sa, hopi great rayo. Anto di parti ene bo mi por bisa e esakinan ta e preparashonnan skolar, mirando ku nos lo bai kuinsa otro aña Dios ke ku e weganan eskolar interinsular bek. Manera ta tin den pasado bo ta haña bo ku Boneiru, Kòrsou, Aruba tabata lora den luna di mart, aprel ku e deportenan eskolar interinsular, pero awor aki ta e momento pa nos start na Boneiru insular. Anto esakinan ta pa nos traha e preseleksinan mirando pa e weganan di otro aña ku Dios ke. Ok, si mi comprende esaki bon, ora tur skol a participa den esaki? Si, tin skol, mi ta bisa tur tur skol, nos a invita tur skol, pero ya, Esei ta tin, importante. si, tin caminda cu tin skol a bisa bo pa motibo cu nan no tin suficiente lider of bla keseinan, pero esei no ta stroba. E hobennan cu a inscribi per skol, nos ta tin casi shen binti hoben di e skolnan cu tabata San Luis Beltran, Pelican, Rayo di Sol, no, Colegio Cristo Bo Wardador, Aquamarine, anto tene tabata fala di Papa Cones, San Bernardo School cu Rayo di Solo, Estrella Brillante, si tur a bini, nos lo yega den careda di trece hoben e pa cu e actividad di Anto mi ta atletismo. kere ta p'esei esaki ta un algo great pa nos hinca den spotlight pasobra nos no por stop di bisa con importante vooral socialisacion pero pa mi pa medio di deporte ta bao di e edadnan ki chio. Abo por splica nos con e muchanan experiencia esaki na bo parecer? Hopi bon Ryan, hopi bon den sentido paso hopi di nan ku ta prome bia anto nos ta motiva nan di un ta gana mendo te kos. Bo mester participa pa bo siña kiko e kos ta. Anto akinana lokual ku nos a hasi ta bo ta ña e kategoria hobennan di grupo tres kuater, sinku seis, shete ocho. Anto bo ta haña bo ku un hoben bisa bo mi ke pero Mi no por. Si bini, bo por bini. Anto e evenimentonan aki nan ta luga den un horario horario ku solo. Exacto. Solo mi trae merdi, no, dos or pa mitad di kuater, ta tremendo. Kima masha dushi mes. Pero mi ta bisa e motivashon ta grandi. Anto nos a deel e programa aki den dos fase, manera mi splika bo siman pasa djaweps nos a hasi dos onderdeel ku tabata e parti di sprint, 60 ku 80 meter, anto ku e parti di balwerpen. Anto ayera nos a sere ku e parti di verspringen, anto ku e kuatershe meter. Anto e parti importante kinan ta ku den pasado nos tabata bai konta punto, pero awor ki nos a kambi'é ku den tur e onderdeelnan aki esun e beste tijd. Si bo kore un sesenta meter ku e tempo e mustra bo tabata e promé pasobra bo ta kore den tres kuater hit pero ta un ganadó tin. Ayer bo por a mira e mucha na raya un hoben a gana kuater medalia pasobra el a hasi su bèst pero den kada onderdeel el a bira kampion den su kategoria. Master. Obo hombre anto mi ta bisa esaki ta motivashon ya uno bisa pero mi tambe ta ke gana pero nos ta sòru pa tur mucha haña un sertifikado si e ta haña un sertifikado di partisipashon igualdat Pero ya, tur no ta mesun bon, pero bo ta bo ta mira kon nan a a gosa di e evenemento, nan a partisipá aktivamente, mayornan ku por a bini e orari a a bini tambe apoyá e muchanan, anto e jefrou di skolnan, meneer di skolnan tambe a yuda den den nan parti, pero mi ta bisa tabata algu tremendo sigur sigur. Mi ta kere e kos tambe importante ta Gio, Esaki ta un introdukshon di e deporte na hóbennan di un otro forma. So laga nos bisa tin tin e tin tin e deportenan popular. Deportenan popular aki nan na Bonaire na promé lugá ta futbòl, awor ki tambe beisbòl a kuminsá kue su teritorio bèk manera ke tabata ántes. Pero aparte esei bo ta ña bo ku yen deporte bo sa no ta haña e e introdukshon na e hóbennan aki. Anto lokual ku in de bond ta bezig eigenlijk pa basta tempu kaba ku por ta e covid manera bo bisa para, bosan ta introdusí e parti di deporte ke nan no konosí p'e mucha I e ta eigenlijk un promoshon tambe pa lokual ku ta e SV Athene ku por besluit aan na dje ku ta nos atletiek federashon di atletiek akinan ku ta eigenlijk karga e parti akinan tambe na Boneiru. Sí, e e parti di deporte Ryan, manera mi splika wor nos tabata tin volleyball tambe tin rato no ta aktivo, nos a hinke den skol. Nos a bini ku trèfbal, kos ku no ta bo ta bo ta sintié, bo no ta mir'é, bo no ta tend'é, pero nos a. Tin mundial di trèfbal sí. Korekto, nos a organis'é. Anto asina nos a tresiendo nan. Anto mi por bisa ku a bini mas, ta bai bini badminton, ta bai bini dam, skak bèk den weganan eskolar, ta bai bini beach tennis ku ta kresiendo tambe na Boneiru. Nos a pensa riba e deportenan manera bo ta bisa ku por ta tin hóben ta individueel, hasta biliar nos a papia di dje, ping pong, ke men tur e konan ke lo bai bini den deporte eskolar. Anto mi ta bisa ku manera pa otro aña ku Dios ke, kiko nos a hasi? Nos a hinka trèfbal den weganan eskolar interinsular. Master. Ke men e ta bai bira algu ku prome bia den historia, ya e wega eskolar a para mas o menos seis aña pasá, pero nos a reaktivé bèk. Nos a bishitá Kòrsou, bishitá Aruba, nos a traha nos plènen, nos tin tur tur kos kla kaba, wardando luna di mart, aprel yega, pa nos por hinka nos hóbennan den e parti di movishon i lo bai bini pa otro aña badminton a seka, lo bin e parti di beach tennis, pasobra mi ta na Aruba tres siman ariba pa trabou, nos a bai loop mee ku nan, nos a mir'é kon nan ta aktivá kuné. I algo importante den esaki rayo ku nos ta bezig kuné na hende bon awor ke di inkorporá e bondanan den tur e deportenan ku nos ta hasi. Pasobra ki ta pasa, manera awor bo a menshoná SV Athena, pero nan ta bezig pa formashon di nan mes bond, Atletiek Bond Boneiru. Anto mi ta bisa ta ki ta e kuminda aki. Exacto. Nos bond team, pasobra mester mas team di atletiek. So tur ora mi ta papia ku Arviera, nos mester di mas team di atletiek, sikiera dos, tres team mas di atletiek pa bo tin kompetensia. Anto mes kos ku nos ta hasié ku skol, Anto e bon tambe ta haña e hóbennan aki nan ta drenta den e teamnan, anto bo ta yega na na e e e parti di e talento, pasobra aki bo ta kuminsa ku e hóben di shete aña no, bo ta kuminsa ku e hóben di shete aña akinan, anto esei nos ke hasi ku atletik, ya manera bo bisa hoy futbòl e ta kla, beisbòl, pero bo ta haña bo ku e orshon di beach tennis, nan ta ei, nos a bai pas'é pa nan, nos a. hasi e preparashonnan, e bòndenan ta bai karga e e deportenan aki huntu ku Indebon. No, esaki sigur sigur, Chio, mi ta bisando boso ta hasiendo un tremendo trabou den esaki. Anto lokual ku bo ta bisa tambe esaki ta eigenlijk e kuna for di eigenlijk, kon mi ta hasi bisa, bo ta sembra e simia den e hobennan Pa asina ki por krea e posibilidat ku e lokual ku bisa e Atletiek Bond wòrdu kreá, ku tin miembro tambe ku ke bira parti di esaki pasobra e interes di e mucha ta lanta den e eventonan ku boso ta organisá. No, esei sigur ai. Bo sa yamer ku mi a bisa ku por ta Vitro bo por a yega hera, pero mi ta bisa esnan ku por a tei Flamingo TV a grab'é, Cari, keme otro, mi ta kòrda su nòmber awor aki, pero anyway nan tin nan Pone riba pantaya nan ku bo ta mira ayera hobennan ku no ta den yun yun team kon e muchanan aki ta prospecto. Muchanan aki ta kore un kuater meter, muchanan aki ta sprint, bo nan ta pone bo kupa ku e kepa vèl bo ta bisa hey unda nos bòn ta, unda nos mester di nan. Anto ami ta mes papia ku Arviana ku via di esaki ya nos tin bista kaba pa e selekshon eskolar ku lo bai partisipá otro aña den e weganan. Eskolar interinsular. Anto mi ta bis'é, awor nos tin tur tempu pa trese nan huntu un bes pa siman, riba djaluna, por ehèmpel. Anto kuminsá prepará nan, si laga nan sigui prepará bai wara e dia yega otro aña ku Dios ke. Pasobra bo tin nan aki, anto mi ta bisa, una bes ku nos tin nan, sigui prepará nan. Pasobra tin mas tornooi ei fonan, fuera di weganan eskolar, tin mas tornoinan chikitu, por ehèmpel na Kòrsou mes tin, Aruba tin, bo ta haña bo kisanan internashonal ku nan tambe ta bai, pero mi ta bisa si bo traha ku nan for e chahó aki, bo tin nan pa futuro no. Ami ke enkurashá bosan di kon chio, ora bo ta bisa bo aki seis aña bo sa para ketu, ami komo mayor ta bisa mi a sinti e falta di esei. Ami tin dos yu hòmber, di kua un di nan ta kore masha duru mes. Ta tin un tornooi di koi atletik ne ku koi kore largu, el a partisipá, el a sali number un den su kategoria, pero no ta su deporte. E no a wòrdu introdusí na atletik nunka. Kimen esaki ta pa bo wak kon importante. Imaginá bo si esakinan lo a sigui i den su temporada ku e ta ta bai, pasobra ora ku el a yega eerste kaba ku e no ta bai logra mak men esaki. Pero pa bo wak kon importante ta tòg e trabou ku boso ta hasi, pasobra tur e hóbennan ku ta bai wòrdu introdusí awor aki na e deporte aki tin talento skondí den nan. Kisas mi yu mes tabata un awor ku a pasa forbei, pero awor aki boso ta bezig ta eigenlijk, manera nan ta bisa diamond in the rough na na ingles, boso ta bezig ta wak unda e diamantenan ei ta meimei di skol ei ku boso por logra. Anto mi ta spera tambe ku e si ta tin mas na mas mas federashon di atletik nan por tin nan ta scout Mei mei di bosan organisamentu, muchanan i futuro atletanan ku por saka Boneiru su kara. Sí, i i manera awor esaki ta basisschool Ryan, pero keda pasa den nos programa diario di aña nos tin e parti internashonal tambe di e kategoria di voorgezet Kuminsando na dieseis aña te ku binti ocho aña basta bo mester a bai skol si. Pasobra binti ocho aña mucha por, pero e por ta riba un high level. Sí, sí, riba mbo. Sí, e por ta siguiendo kualke online cursus, bo ta bezig ku skol. Anto tin e tornoinan tambe ku nos ta partisipá na dje durante e aña. Tin esei ku ta na Santo Domingo tur aña. Nos a kaba sali ultimo e Kòrsou ku djis un evenement chikitu di futsal ku Softball ta e gainan ku pero bo ta yama tin e futsal me mayoria di e gainan ta hunga bala den hoofdklasse. Pero nan ta bezig na mbo. E oportunidat sei e hoben di bo e yu di bo Ryan si mañana Dios kere nos pone un try out bisa bini esaki ta en kondishon ku e tornoinan internashonal skolar. E ta kai aden, pasobra nos bezig hopi pa hinka voortgezet onderwijs tambe den e proyekto aki. Pasobra ke ta pasa? Pasobra e hobennan aki, ora nan yega grupo shete, ocho, ku nan schakel over bai voortgezet, hopi bia bo ta bisa bo ta pèrdè nan. Pasobra dor ku no tin nada pa nan hasi, no tin no tin aktividat pa nan. Pero mi ta bisa si nos Schakel in, hinka SGB, voortgezet onderwijs den e proyecto, bo ta open dag pa nan, den e tipo di evenementnan aki, anto lo bo mira tur e diamondnan ku bo ta menshoná ei, nan ta bini, bo ta haña nan. Paso awor ki tambe nos ta preparando pa december, esaki ta e categoria di onder 14, ku ta e hobennan aki por ta ku e eerstejaarsnan ku ta bai voortgezet awor aki, ku pa december nos tin un biaha pa ku e grupo aki pa Brasilia. Con sude. Anto mi ta bisa ta. Esaki nos mester, e kumiensonan aki nos mester, e kuminda aki nos mester pa e hobennan aki bo ta bisa nan oke boso sigui train, december boso ta partisipá na Consude, bini bek sigui train otro aña den luna di aprel boso ta partisipá den e partinan interescolar na Kòrsou. Ke beni e hobennan aki ta keda den un drive Ryan ku mi ta bisa ku antes esaki ta atletiek so pero tin muchu mas, tin hopi mas kos. Bo a tende bo bisa Brasilia, Brasilia ta hoofdstad di Brasil. Eddy, ke ami ku bo tin ku hasi pa nos por bira coach pa nos tambe bai Brasil? No, pero aki na. No compra nos pasaje nos ta bai. No, pero, pero, sí, pero aki na e bin bek Ryan. Si tu koga. Sí, sí, pero pa um, et, aki na e bin bek riba e bond. Ta sey nos ke trak bond. Paso um, pa e parti di Brazil nos ta bai ku atletiek, nos ta bai ku judo, Master. Uh, nos ta bai ku uh, denksport, dam, ajedrez, anto ping-pong. Pero ke ta pasa ta nos a delegeer e deportenan na e bonds, anto e bond ta pone Ryan ku Eddie komo coach, un ehempel, anto e ora bo ta den Ryan. Anto nos komo in de bond ta bai komo e delegado pa prepara korektamente. Pero ta esei nos ke traha ku e bonds, e bondnan ta organisa e evenemento pa nos, nan ta saka e kampion, e bond ta pone su coachesnan pa bai ku e selekshon na e tipo di bianan ki eskolar. Chio, durante di e ultimo añanan mi a mira un, eigenlijk mi no sa mas ku mi mas bisé asina, pero mi a mira un kresementu enorme, no ku kisas esaki no ta te asina den pasado, pero den Indebon i mi a mira tambe un parti kon boso ta profilá boso mes den komunidat. Manera mi bisa di parti di Titus mes a yega organisá un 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 evenemento kaminda boso a take care Completamente di esaki anto ba gratis. Kico a cambia den Indebon anto con nos por mira esaki Indebon bo a cuminsa splica ba pa cu futuro. No wak, e tur cos ta e hende pa traha Ryan. Si bo no tin suficiente mankracht, bo no por bay organisa algo pa shen hende, ta mori papia. Si bo tin cinco lider, E ta bira, bo por planning e si, bisa na teki mi por pone, pero no pa mi bai organis'é kompleto. Si, pero awor aki ki ta pasa ta ku nos nos tin hopi yonga krag ku a drenta den e e e parti di servisio, anto di mes nos ta ku nos eksperensia, nos ta zòrg pa planning, manera ai ta bisa wor e invitashon a bini, semper nos a bisa si, duna nos dos tres luna delantá, ya, pasobra nos tambe tin nos ta fòl fòl ku buk raya, awor ki nos ta riba un drive di djaluna pa djasabra. Te ora djadomingo si tiene, te ora mes tiene ta pidi, pero nos riba un drive di djaluna te djasabra no. Pasobra djasabra nan ta den bario ku ouderennan, aktividat aki, aktividat. Pero mi ta bisa dor ku nos tin e mankracht ku bien seka awo, anto bo ta bisa oke bo por deel in, organisá evenement pa kualke organisashon ku hasi petishon. Manera awo ki bes diferente vakansieplanennan nan a pidi kaba, anto nos ta deel in. Kua si, kua no. Paso si tin tres riba un dia ku ta ochenta mucha, shen mucha, bo mester tin bo dies lidernan no. Paso e ta bai un lider pa dies mucha. Nos por mand'é ya te bi Eddie, Eddie ta zwemles su so un klas di bintisinku mucha, pero awendia e sistema kambia no. Exacto. No, pero e hecho ku bo san tin mankracht mes ta duna e splikashon tambe di dikon Bo tin rason, mas mankracht bo tin mas aktivo bo por ta. Sigur, sigur. Lokual ku mi ke pasa rato, mi ke pasa rato riba kada kategoria, tantu pa mucha muhé i pa mucha hòmber, riba e ganadornan i tambe den ki rango di Disiplina. disiplina nan ta ta. Bo ta haña riba e parti di kuarenta meter sprint den e kategoria di meisjes grupo tres ku kuater, na promé lugá a sali Shaneisha Oliana. Esaki ta yu di Jairo Oliana. Korekto. Si. Prospekto. Sigur sigur. Den banda dje bo tin JDN Mercera. JDN Mercera tin un tiende sekonde su tras di kua Shaneisha Oliana ta ta tin shete dies tres i JDN Mercera ku shete punto dies kuater. I na di tres lugar sa sali Ximena Nals. Nos ta sigui mesora over di e parti di 400 meter, anto akinan bo ta mira el a bolto net net, kaminda Jadien Mercero orei ta kue e prome luga i Shaneisha Oliana ta kue plata den esaki, ora bo ta bai na e parti di sprint, di no di sprint, e ta bira mas tantu 400 meter ku bo ta kore mas largu. Anto akinan nos tin un nobo ta bin, Caitlin Frans ta lokual ku ta bai ku e di tres meter. Anto nos ta bai mesora na balwerpen. Balwerpen nos tin un ku binti meter ku nuebe, binti punto nuebe. Nos tin Livientely Mercera na promé lugá. Shaneisha Oliana atrobe. Tur kaminda Shaneisha Oliana tambe ta mira aki. I Shadianne Mercera ku a kue e parti di tres lugá den esaki. Despues nos ta bai na verspringen. Verspringen bo ta mira ku Livientely Mercera. A kue promé lugá Kopa di medalha di di oro, Shaneisha Oliana tin e parti di plata i JDN Mercera tin e esun di bròns. Esaki ta den e kategoria di mucha muhé na grupo tres te ku kuater. Nos ta bai p'e kategoria di mucha hòmber na grupo tres te ku kuater. Nos tin ku den e kuarenta meter sprint nos tin Zuyen Senberi, mi ta suponé ku nan Senberi mester ta. Silberi. Silberi. Na dos lugá tin Abel Visey i na di tres lugá Adrion de la Court. Den esaki ta parti di sprint di kuarenta meter. Den e parti di ver springen, no, aki bou mester tin algu, no ke esaki ta, esaki ta ta si, ver, pero mi ta kere esaki ta e kuatershen meter mester ta aki nan ora ei. No, ver springen mes. Sí, esaki ta verspringen. Nos tin ku Milan a bai ku na promé lugá ku tres meter. Laga yari Milan ta hasi wega. Emilio Casir na di dos lugá i Diego van Oosten na di tres lugá. Den e parti di balwerpen nos tin Zuyen Cerberi na atrobe na promé lugá, Abel Visey i Adrian de la Corte. Akinan bo ta mira Chio ku E muchanan aki manera mi ta bisa si nan no ta ta hasi atletik ainda, bo ta mira ku nan ta presta den varios komo di onderwerpnan ku tin di parti di atletik. Bo sa kiko mi ripará hopi bia Ryan e parti di e parti motoriko di e hopi e mucha chikitunan aki. Dal totolika ku piedra, tira un piedra den paleka dushi, tira un piedra riba iwan. Pasobra e balwerpen bo tabata mir'é. Exacto. E tira doi bala ta un tira doi piedra. Bo mir'é. Serio serio. Ai ai. Nos a sigui pa e categoria sinku ku seis pa meisjes, di grupo sinku ku seis. Nos tin 60 meter, nos tin Destiny Sambo na prome luga, Divientely Cecilia na di dos luga y Nicky Knevel na di tres luga. Nos tin e verspringen, nos tin Nicky Knevel na prome luga, bo ta mira ta cambio ori. Akinan nos tin dos ku ta bin nobo. Reni Winklaar y Aneisha Jansen. Nos tin balwerpen, nos tin Destiny Sambo, akinan na prome luga, Divientely Cecilia na di dos luga y Jediel Anthony na di tres luga. Den e kuatershen meter nos tin Nicky Knevel na prome luga, Aneisha Jansen na di dos luga y Ameisha Jansen Na di tres lugá, esaki ta kategoria sinku, seis i meis, nos bai kategoria sinku, seis di yònges. Nos tin den e sesenta meter sprint, nos tin Cleandro Vlijt na promé lugá, Jamal Sterling na di dos lugá i Rugelo Perez na di tres lugá. Den e kuatershen meter, akinan bo ta mira ku e ta Jamal Sterling ta bai ora ku number unu. Nos tin Richard Tilman ta bin akinan na di dos lugá i Cleandro Vlei ku ta ta den sprint ganadó a bira akinan na di tres lugá pa den e kategoria di kuatershen meter. Den e parti di balwerpen na promé lugá ku bintiseis meter punto sesenta i tres nos tin Jamal Sterling, siguí na di dos lugá pa Raychelon Simmons i na di tres lugá nos ta bai ku Jayden Mercera. I verspringen i nos tin Jamal Sterling atrobe na promé lugá, Jayden Mercera i Ziyan Aziz. Akinan bo ta mira ku Jamal Sterling a bai na di tres tres kategoria el a bai ku promé lugá den e parti akinan. Nos ta bai ku na kategoria di groep zeven, acht, esaki nan un tiki mas grandi. Meisjes promé, nos ta mira ku den e sesenta meter nos tin Michaela Noor ku ta bai ku e promé lugá, Erika Liang na di dos lugá i Shaneisha Sentiago na di tres lugá pa e sprint. Parti di kuatershen meter nos tin Michaela Noor ta bole ku e asa den esaki ta kue na promé lugá atrobe i Erika Liang tambe ta kue di dos lugá anto akinan Anabel Kuijf ta bin ku na di tres lugá ora ei. Den e parti balwerpen Anabal Kuijf ta bai ku e promé lugá, Abi Melan ta bai ku di dos lugá i Erika Liang ta sigui na e di tres lugá. Den e parti di verspringen bo tin Abeni Melan na promé lugá, Erika Liang na di dos lugá i Anabel Knuif, Kuijf, na e di tres lugá. Kinan bo ta mira ku Erika Liang ta ta kasi den tur e parti di premionan ku a wòrdu otorgá. Nos ta bai den parti di groep zeven en acht. Jongens, mucha homber ku ta kore duru aki, hunga futbòl tambe. Anderson Bernabela ta na di promé lugá den sesenta meter sprint. Semion Sentiago na di dos lugá i Gelmar Sicilia na di tres lugá. Na vierhonderd meter tambe bo ta mira Anderson Bernabela na promé lugá, Isaac Schokker na di dos lugá i Isaac Helmond na di tres lugá. Den parti balwerpen, akinan ya keeper. Simeon Santiago na promé lugá, Anderson Bernabela na di dos lugá, Gelmar Cicilia na di tres lugá. Den verspringen bo tin Anderson Bernabela ku ta na promé lugá, Gedeon Santiago na di dos lugá, Simeon Santiago na di dos lugá. No, Anderson ku Gedeon ta tin gedeeld Den verspringen promé lugá. Simeon Santiago ta na di dos lugá i Gelmar Cicilia na di tres lugá. Den esaki mi ta rekonosé algun nòmber manera Anderson Bernabela i Simeon Santiago, apesar ku nan ta aktivo ki nan, nan ta den selekshon di futbòl den nan kategoria di edat tambe. Chio, mi kima bo danki pa e informashon aki, pero nos tin un invitado mas awe. Mi ke pidi bo pa sinta na mesa huntu ku nos asina aki. Nos tin tres hòmber aki nan sigur sigur ku sa hopi di futbòl, ka mak hopi mei. I parti di esaki mi ta kere trese mi invitado tambe, Ibi Panchita awe dilanti di parti di komishon di rèfri pa nos hiba asina aki e último desaroyonan tokante di rèfri. Den parti di esaki tambe nos ta bai di e parti interaktivo di e programa ki mi ke men kesei ku si akaso tin topikonan ku un oyente no a skucha òf ku lo ke skucha por yama i asina ke por hasi preguntanan al kaso. Kòrda bon ku mi ta bisa, naturalmente nos ta hiba un programa na nivel kaminda preguntanan al kaso ta bal mas ku oro i nos ta aseptá esakinan sigur sigur. Ibi Panchita bon tardi, bon bini den nos programa, tur kos bon pa bo? Bon, bon tardi na bo oyentenan tambe. Exacto. Ibi, mi a invita bo naturalmente pa nos papia riba e ultimo desaroyo tocante di refrinan. Nan ta bisa alle alle nieuws is nieuws, goed nieuws, slecht nieuws, tur eseinan tur ta noticia, pero naturalmente nos tin un trayectoria caba, abo tin pa cuanto tempo caba abo ta cargando e parti di e comision di refrinan? E e mi no cuadra mi bisa pero basta tempo caba si. Abo ta abo como persona ta na cabesante di esaki. Splika nos un tiki di bo trabou, kiko esaki ta enserá, Ibi? Bon, mi trabou ta enserá zòrg pa tin kurso bin, pa bin mas rèfri, loke mi a hasi tambe, pero ya, ta yega un kaminda tin ora ku bo no hay hende, niun hende nan interesá pasobra esnan ke bira rèfri bisa no, tene kuantu palabra malu e nan ta pasa pafó, kiko kiko pa mi bira rèfri mi ke mi koba den problema. Ya, tin momento bo no haña sufisiente hende bo tin wanta so. Kiko bai ku bo bai habri un kurso ku bo haña un dos tres hende so. Tin ora mes bo haña dies a inskribí ora e kurso kuinsa sinku tin òf a kuatu. Sigui no? Si si. Bo haña bo kuné. Despues esei so esei nan na tin ta bira refri ke men kaba bira refri. Nan disidí ku nan sigui un a bala. Anto ya nan a bisa pa bo refri di un bon pa di un team. Ku ora bo bo refri pa bo team a hunga, awe bo hunga maña bo mester fluit. Anto ori. No, esei mi ta komprendé esei. Anto ori e e bira ferfel di momento no. E te sai nan schedule ken mester fluit. Awor ku no hay un situashon tin ora hende traha warda. Tin ora otro un por nos a tiki hopi ferfel tin ora pa papia pafó y na papia pero e caso hopi ferfel. No, esei ta comprendibel anto vooral si bo no ta haña personanan nobo pa acudi di esaki pero Ibi mi ta kere akinan nos a sinta akinan cuatro persona mi ta kere e ta atractivo pa ta un refri na e momento aki na Boneiru? Con mi por con mi por splica bo? E ferfel pa mi bisa pero ya con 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 asina bo ke men atractivo con con. Ami duna un voorbeeld mi ta tin den siman aki mi ta tin un discusion ami cu Luti Luti ta papia cu bisa e ta bisa como presidente di FFB nos mester di mas refri mi ta bisa como bond esey no ta bo responsabilidad esaki ta comision di refri mester sori pa mas refri mi si pero nos falta refrinan hoben pa participa na torneonan internacional Kada bes ta manda pidi pa refrinan hoben pa asina ki partisipa na torneonan internashonal. Esaki pa mi ta un parti atraktivo pa bo ta un refri hoben. Korekto, esei bèrdat. Anto esei mi ke men e ta e kina mi ta forma abo ta bisa mi dikon e si waso wak bo ta bisando no tin sufisiente refri. No. Si awe abo por hasi apelashon riba un hende pa bisa pa bira refri Kiko ta e kosnan apesar di ku e paso laga nos bisa e rekompensa bosan ta haña pa kubri gastu paso e no ta un salario no ta un badrag ku bo por biba for e dje pero bosan ta wòrdu pagá pa fluit weganan. E refrinan. Si e refrinan. No ami. Si e refrinan ta wòrdu pagá pero esaki mi no kere ku mester ta e motibu prinsipal pa bo bira refri pero kiko mas. Bon wak, si e refi yong e tin un trayectoria largo, so nan a bisa boy cuarenta, boy kiko, bo por logra nada mas, ey ke lo a dicho. Bo lo zorg pa bo fluit bon pa tòg ora bo stòp nan bisa, Hòm, Ryan Mara tabata un bon rèfri, algu asina. Pero e mucha yòn tin un karera, e por bai laga bisa kon a weganan di Concacaf asina. Pero tòg den ami mes ora mi mira wega, foral e weganan ku a tin ultimo ku mi Bonaire su selekshon, mi mira e rèfrinan ku fluit i ora mi bisa, mi no mira kiko ta e hopi vèrskil Ku nan a bisa e ref di kuminsa di FIFA of kon asina? No, e verschil ku tin previamente ku nos no tin refri. Abo mes a kabi bisa hoy ku nos tin un tekort Nos ta tekort. grandi na refri. Esei Ma bèrdat. esei te esei kisas ta un di e motibonan primordial di kon Boneiru no tin representashon pa ku refrinan pafó di Boneiru. Anto, den e parti esaki nan Chio, duna mi tiki abo kiko otro Nos por pensa, ami ta pensa, ami ta gusta tin un programa kaminda nos ta yuda pensa. Pensa. Kiko otro nos por bisa ta bira e ta tin un CNN na liña? Si. Si, nos ta bai prome ku nos tin oyente na liña. Ontario, adelanto. Ryan y tambe Ibi Piqueri, un bon tardi. Mi kier haci e pregunta aki na Ibi pasobra ami como un Un veterano futbolista y tambe un bon miembro, no miembro, pero un bon fanatico di futbol. Siman pasa y mi a tende algo a para, hasta e wega a para. Y mi ta tende riba caya cu ta tin hungadornan di ambos ekipo tabata critica e referee. Anto mi ke puntra Ibi ku ta bèrdat esei ta i ku e no a tuma sanshon, tuma un un pensamentu pa aktua pasobra lokual ku ta pasa no ta bon. E ta kompletamente robes. I mi ke tende di Ibi dikon la para e wega? Kiko a pasa si acaso ke hungadornan mes tabata hunga brutu e por a duna nan un karchi kora baha nan for di tereno? Pasobra mi ta eta masha masha malu pa ora ku un refer mester fluit un wega anto kaba par'é kaba e wega kaba. Mi ke tende dibi kiko a pasa den e wega di futbòl. Sí, danki, danki, danki Ibi pa yamada. Mi ta bai hasi sinigi duna e oportunidat na Ibi Panchita akinan pa sinigi pa por kontestá. Mi ta kere esaki nos ta papiando e manera Ibi ta papiando di e wega mi ta kere di entre Juventus ku Young Boys ku a kaba promé ku wega. Den e wega aki dis pa amplia Ta tin karchi a kai, pasobra na dado momento segun mi ta tin tres karchi pa ambos banda, pero e wega mi ta kere e seguridat di e refri, manera mi mi por mira riba video a bira asina delobrabel ku mi ta kere el a opta pa kaba e wega akinan. Pero tambe mi ke dispone tike serka ku bo mes a amplia den un programa kaba notisiero ku e refri a duna di konosementu ku e ta el a bebe por ta dos drinks e dia ei prome ku el a bin wega. Anto esei ta e punto di diskushon awor aki. Kon ta atendé pa ku tipo di weganan asina aki? Anto e sankshon, tin sankshon por por implementá sankshon òf tin otro medidanan ku no ta sankshon ku nos por pone na lugá den kas asina aki? Wak, na promé lugá ami no ta na wega, bo no por papia kos ku bo mes no a mira. Ora bo bai pa tende tende, bo mes sa, kada hende papia na nan manera. Ma komo di otro bisa refi ta fuma kiko kiko. Ami no ta kere ku e refi ta fuma si, dikon? Pasobra tin mas ku tabata na banda tòg, si nan mira e refi na fuma nan por a bis'é mori bis'é ora i no fluit, un i nos a fluit. Ora, pero akinan Ibi bo mes a bisa ku e refi a atmití na abo ku el a dal dos drinks promé ku el a bin. No, pero wak, dos drinks, m'a bisa el a atmití el a dal dos drinks, ke men ku fuma, kuantu un a dona bai ku dos drinks aden e konai ku mi mes a pasa mira. Anto ora bo bai bisa asina wek bala mester para ref na dai mester stop e fruit. Mi ta kere esaki ta parti di responsabilidad di cada ekipo. Korekto, wèl Pero esei mi a ami no bisa. ta di akuerdo pa un ado ku dos drinks hunga tampoco. Ami Pero tampoco. esei ta keda na dirigente, pero e parti di liña mester ta skerpi si. Korekto. Eigenlijk si ami komo coach sa, ami ta coach mitad di futbòl, Mi ta mi ta siña coachnan tambe den e parti ei. Si mi sa ke un adoki tin dos drinks aden, si ami sa, e no ta subi vèlt. Raya. E por bisa mi bèrdat ke no ta fuma. So bèrdat, pa un su limite ta sero punto algu, e otro Korekto. pone ami ta un gai mi no sa bebe alkohòl. Wel Bo ta juist. un serbes, ayo. Mi ta kuminsá kanta zwan zwan zwijli ke men esei pa ami a kaba ta un di mas. Pero. Dis pa por tin un strepi, mester ta gewoon si bo sta pa ku e respet pa bo trabou ku bo ta hasi. E dia bo tin ku fluit. Keda sin. No dal niun drinks. Niun drinks. Pero ya, Si dado kaso mes, manera bo ta bisa, bo a dal dos drinks, un ta problema. Yega bisa, bo ta bai e bira e di kuater refri ora ei e dia presente, anto un di e otro tresnan tin ku ruler. Pero na dado momento si ke esaki no sosodé, e wega sigui, anto ora nos a haña diskushon awor aki ku tin e persona aki a atmití ke ta tin dos drinks aden, no nesesariamente e mester ta fuma, e wega a sali for di man, anto ora ei awor ku a ta bin, Hendenan ta mustra dede, pero ku nan rason. Pasobra bo no por bai bisa nan no tin rason di mustra dede. Bèrdat bo por bisa, bo sa ki ta bon? Awor aki si nos mester di material, bo ta bai bèk den video, bo ta mira tur kos. Men bo abosnan komo rèfri por sinta i por saka e video aserka i mustra e persona ki riba su responsabilidat pan hepa. Ta tin cierto cosnan akinan bo ta mira paso ami no sa bebe pero tur ora mi ta bisa un hende si bo tin dos drinks aden e un seconde di bo reactiesnelheid ey por nifica bo bida of morto si bo ta coriendo auto paso laga nos bisa ora bo ta bisa ora bo tin dos drinks nan bisa no core paso berdad bo por core pero bo reactiesnelheid mi sa cuando mi bisa cu hende papiento no ta bay ta mesun cos bo reaccion di bo speed di reaccion paso bo speed di reaccion si velocidad di pensa no ta mesun cos. E ta afektá bo. E parti di alkohòl òf tambe marihuana e ta afektá e manera ku bo ta pensa òf òf move, Ibi. Ya, pero e kos a pasa, pero mi na kere dirèkt paso wega bo sali for e man ku rèfri ku bo sin dal drinks tambe, wega bo sali for e man. Full de akuerdo. Pero awe ku a pasa tur hende ku a hasi masha grandi mi. Ya, bo por tuma sankshon. Awor bo a tuma sankshon bisa wèl, nos a na bo dos, tres luna straf un di bisa. No, bo lo bira un refri mas tiki. Anto nèt un, bo por papia su bon òf su malu, ta un ku ki ora bo hasi kos riba dje ta ei. Ami no ta duda den kapasidat di Joffrey òf Joffrey. Ami ku Joffrey ta da den klas na huntu akinan. Ki ora bo pidié ku men falta hende hòmber hasi su esfuerso P'esei, ya, laat mi tin un Pero o nos ta dos papiando den. kinan di un organisashon, Ibi. Sí, mi komprendé, pero kos no por pasa, no, tur hende no ta perfekto, kos no por pasa ku nan ta. Ah, to de akuerdo, awor. Awor, p'esei mi a bisa, nos por duna e dos, tres luna di straf. Nos a yuda. Bon, nos ta bai pa un yente ku ta na liña. Aló, bon tardi. Bon tardi, kon bai? Aki ta ku aki ta ku Alsi Anthony. Alsi, bon tardi, kon bai? Bon tardi Raya, bon tardi Panchito, bon tardi Eddie. Mi ta skuchando e programa. Wak, na prome lugá e ta fout. Meneer Ryan ta bisa fout e ta. Ma señor Piqueur ta bisa cu el a dal dos beter, nada cu fout e ta. E problema ta awor cu Ibi Piqueur tin cu bisa awor aki, tende ki mi organisacion tabata fout, mi ta bay hala nan atencion pa proximonan of pa sigui e campeonato pa pa algo asina aki no pasa mas. Ke men zo en zo tin cu admiti cu e refri ta fout, esey ta hecho. Ke men no no bin bisa cu la dal dos beto, la kico kico, de kico. E ta fout, nos te dreche pa proximo bia pa sorti cosnan asina no sosode. Danki mi ruman. Sí. Mi ta kere e banda Ibi, bo ta di akuerdo ku Alsi? Wak, parsialmente mi akuerdo kuné. Nos a papia ku no papia awor ku e kos a pasa so. Promé mi, tur refi mester sa ku nan na tin mas ke bebe, na kos ku bo ke ripití. Pero kada hende ta riba nan mes. Ku ora bon ora un hende te fluit, esunnan pone pa fluit. Un ta mi ta ei un ora un kos nan bisa nan, kada hende tin su responsabilidat pa e kumpli kuné. Exacto. Nos tin un oyente na liña. Mi ta kere dies pa nos a sluit af pasobra mi ke tende tòg di di tantu e dos invitadonan esaki. Ok. Ok, bon. Bon tardi. Lastu, lastu yamada yori. Ok, bon tardi Ryan, bon tardi Panchita, bon tardi Feliciano, kon ta? Tende, um, mi ta, mi ta kere, mi ta kere ku manera bisa e fout ta di e persona, Un ta den organisashon, ta den perso den persona ya. Mi ta kere e kos e lo no hasi mas tampoko. E ta sigui normal. Pero asuntu di mi a tende señor Seraus punta kuenta di e wega la para e wega, mi a tende bo tambe a bisa la para. Pero si un wega bula 75% di e total 90 minuut, si sosode un kalamidat, kiko ku ta den e kas aki ta un índolo ku bo por bisa bin surgi bringamento etcetera, un refi por parere. Paso e por bisa e wega ta. Hunga, e ta, el a wòrdu hungá. Dus 75% yega un wega ta gespeeld. Bo komo ne? Dus e koi ku la par'é la hasi, la hasi den, den regla el a hasi tur kos na dje. Bo komo ne? Dus asina ei ami kier a bisa. Bon? Wak e reglanan anto bo ta sa kuanto. Bon? Ok, chao. Sí. Mi ke ya bisa Trene danki. Mi sa ku esaki ta un un topiko hopi hopi sensativo ku tin awor aki, pero mi ke tòg sera e e parti di yamado un rato dikon, pasobra no ta mi so, mi ta kina Eddy Creciando ku mi a pidi Chio tambe pa keda pa nos deliberá bèrdat Panchita paso mi ta kere hopi kritika tin, pero kiko awor? Den un caso asina ki nos a bisa caba, si. Con con cu men hopi critica refi semper tin critica mi se como Freud abo a gana e refi Freud bon cu men semper tin critica se se sin dal bet ni nada men e refi cu Freud tin ora bisa oh ma di como a manda e refi anto al fin al fan con mi na mi na bisa ora un haci fout cu no na hala na atencion Pero ta tur bisa ora nos a papia tur ora Anto ta nos a bisa bin cu curso bin cu tur co cu men bin refreshment tur co anto ora mi bisa ta manera rey a ca bisa kico mas tin haci. Abo esei ta e kos. Kiko mas tin a hasi? Mi ke tòg chèk na mi kompañeronan sintá huntu ku mi kinan. Dikon mi ta bisa esaki? Mi bai ku un punto mas. Si nos a hopi refri, antes lo bisa lo bisa pa siman, lo bisa tin wega tres bia pa siman, por ta e siman un bia so a mira hende. E tin tiki mas pe relax su mes na kas, ka jefe e trabou tin ora anshá. Pero awor aki tin tres wega pa siman. Tin ora bo ta Paso juvenil tambe cae cerca ora aki. Cerca, wega mucho muhen. Casi e e ref na e meti hende cu tur contra e e e e tin sosiego. Anto un hende, ya, ta hende ta bo mane tin momento bisa hepa. O, kico ta pone ora ey Panchita cu bosnan como organisacion ta bisa bosnan sa kico? A base di e pa proteha e calidad di nos arbitrahe, nos ta fluit dos bia pa siman so pasobra e capacidad aki nan nos tin. FFB kier pa nos fluit tres bia pa siman, ok bon, yuda nos di tal forma pa nos por akepara mas refri y conforme e refri cu nos tin, e schema cu nos por traha, a base di esey nos ta dicidi ora cu nos por fluit tres of mas wega pa siman si of no. Kico ta pone cu bosan ta sigui tog Dis pa bisa, pasobra hopi bia nos ta bisa, futbòl tin ku sigui. Tur hende ke mira futbòl sigui. Ja, esei bèrdat. Pero ora bo ta bai den parti di integridat di e trabou, anto ora bo ta bai den parti di awor aki ku ora kos no bai bon, ta bin bèk riba abo. Sí, esei korekto. Komo komo e promé e kabesante di e rèfrinan, anto despues ta sigui wak tambe e parti di organisashon. Awor, dikon bosan komo organisashon no ta bisa gewoon Pa kalidat, esaki ta lokual ku nos por. Wak, wak manera kiko mi a pensa mi. Niun hende no a pensa e kon ei. Awor ki tin wega di uno, vooral u diesshete. Nou, nan a hala kabesa tin dos wega, un na Rincon, un na Rio di Bus. Awor i mester seis ref, ke men seis hende. Di konta ku e tur dos wega pone un kamin, un por ta un ku ta un kor e otro shetor. La ta bisa nan hopi biaha na Rudy Boezem, otro biaha na bai ATC, lo wega troy otro biaha na bai kos. Anto ora bo por usa menos ref, tok e wega na bai dor. Pero nos a schedule ku tin ora, no ta tene kuenta, no ta puntra tampoko. Anto tur hende ke, ah, bo wega sigui nan, mi a pone kontra i mucha ovenir. So awor no tur sinta papia ki tin. Pero despues no mester ku papia bisa pafó mi nan te ref nan ke Freud, p'esei wega nan a para. Antes esei mi a mal so oy nos mester por yuda drecha cos no ta pa critica destructivo so con critica constructivo tambe te ora nos a yuda. Atrobe mi ke yuda bo awor aki dor di bisa eigenlijk esaki bo no ta pone esaki ora den man di organisacionnan bo ta bisa nan gewoon a base di e cantidad di refri cu mi tin y a base di e calidad di servicio cu mi por duna esaki ta locual cu mi por. Eddie, Chiu. Ami como bo bisa den e caso aki, e ta sinta, mi a tende e cos a cay diferente bia y ta esaki e cos pasobra bo mester tin disciplina y bo mester tin responsabilidad. Ami ta un hende cu a bebe hopi den bida, mayoria parti di bo si lo a mira mi cu beter den fuma, fuma nunca por ta of kisas pa des, pero loke a pasa ta Disiplina di mi sintá aki nan. Anto disiplina propio. E disiplina bira mas grandi ora ku mi a bas'é riba disiplina spiritual. Mi sistema di funshoná ta asina ki spiritualidat, mental, físika. Esei tin mi sintá aki nan tambe. Mi ta kana ku wandelstok. Si mi no tin ñe, si mi mi por kana sin ñe si. Pero si mi kita e disiplina spiritual, Mi ta keda sintá un kaminda, mi no ta move. Anto aki na ora bo tin e disiplina, bo tin responsabilidat. I ora bo tuma responsabilidat, un ta responsabilidat pa so sigur den e kas mi maria parti biaha bo tin bo famia, bo tin responsabilidat pa ku bo famia. Si e no kuinsa ai, despues shainan e ta bira difisil pa bo hende. I sigur den e kaso ku mi ta kere e ta sinta pasobra e organisashon e boso ta hasiendo e trabou, pero e hende mester kumpli sete pasobra ta su trabou e ta e a presenta. Por ta bo a pidié, pero te a presentá. Anto esei tambe nos mester hendenan pa haña e kos aki atraktivo pa nan hasiel. Pero mayoria parti ta bisa nda djawe, pasobra no lubidá mi ta sintá den Strapi Produce Commerce por mas di bo bisa kasi sinkuenta aña den e kos. Anto semper nos a bisa ku nos tin ku protehá e arbitronan. Nos ta tin mi ku esi ruman di Chio ki no sa bon bon di kos aki. Esa mi kulpa ta ku e relo aki na pasobra nos a hasi e konaki. Anto foral pa mi doi balanan nos a bisa nos ta despuesto pa bai tereno pa mustra nan e partinan di e reglanan domestiko ku e sankshonnan ku ta tuma disiplinario ku hungadó. Anto semper nos a bisa arbitronan tambe mester tin un kaminda ku arbitronan tin algu Ku mester yama nan tende ki e kos aki no ta bon, pero nos ta hende grandi, e hende ku ke tuma un responsabilidat sigur pa traha ku hende i ku mucha, esei chiu esei bon bon tambe, bo mester ta responsabel, si bo no ta responsabel hala leu fo'i djainan. Chio. Ami mi input ku mi ke Duna raya ta e lokual ku IBA kuinsa kuné, kon pa nos yega na mas arbitrahe. Mi a yega papia ku IBA, nos a kombersá hopi. Bond mester yega na drenta skol. Bond, Futbal Bond, FFB, mester yega na sierto areglo ku mbo Sport en Beweging, nivo twee, drie, vier. Anto einan nos a yega na e punto ku e ora IBI no tin bai skèdje su arbitronan ku a fluit senior. E ta bira un proyekto Bond Skol mbo Sport en Beweging ku eiden e hoben ta haya un pakèt deportivo arbitrahe. Bo ta leid e hoben ei op ku e ta. E ta importante. Bai veld e ta fluit jeugdvoetbal tot 17 u 19. Anto e hoben mes bo ta motiv'é ku e pasashi pa e sigui bai grade op bai FIFA. Aina nos mester yega. So si nos sinta wara awe, ami ta esei ta mi motivashon. Mi papia, mi a yei bisa i ta nos a kombersá, e porta pa bo drenta ta einan. Ta wòrdu di e parti ku nos a papia di weganan eskolar, ku nos ta hasiendo tur nos parti komo hende bon pa atendé ku bònden. Mustra bònd su responsabilidat. Anto den e kaso aki, FFB huntu ku komishon di arbitrahe mester yega skol mbo. Voor awoki mes, prome ku grote vakansi, laga nan hinke den nan school agenda di paket. Ken ta desea bo haña dies, wak ta kasi sinkuenta, sesenta hoben a bai mbo Sport en Beweging. Si bo haña sikiera dies di e hobennan, diesinku di nan ku nan taka bira arbitro. Anto no lubida, bo e tin un Un rekompensa mará na dje tòg. Pasobra hopi bia nos tabata tin den parti hubenil, mi sa, tin un rekompensa pa fluit hasta e weganan di U nuebe, U diesun. Anto, e hóbennan ki ta bin ora e ta por bira un bijbaantje p'e. Ami nunka pensa esaki ku lokual ku a bisa ki Chio. Pero mi ta kontentu pa e programa aki, mi ta kontentu tambe pa Ibi ta sinta aki nan por tabata yega papia kuné pa pa apart, pero esaki ta un tremendo proposishon sigur sigur. Anto di tipo di konan nos mester pensa Ryan, di pensa produktivo. Pa nos tin e prospecto pa baña cu Dios ke. Bo manera nos a busca un solucion y be trece dilanti awori, anto manera bo bisa mi a trece dilanti pasobra nos tambe na trabao nos a mak mee cune, nos ta busca manera pa incorpora e bondenan pa asina nos por lanta nivel di tur deporte y maña Dios ke imagina bo for di e grupo di mbo nivo drie vier e gayanan ke schakel over bini e comision di arbitro. Bo a solushoná un situashon ku Boneiru ta dal e stap manera ku e mester ta. Mañana nos tin refrinan di FIFA, hubenil. Ha? Ku por pasa esei. Sigur, sigur. Nos programa yega su fin. Mi tin mi manager sintá aki den, Feliciano Piloto ta bisa mi, Ryan, kaba e programa, pero nos ta mira akinan e eigenlijk e interesante di e programa ke ta i kon largu nos por sinta. Anto lokual ku mi ta haña great ta brainstorm riba nivel. Mi ta spera Ibi ku eigenlijk Bo haña un inspirashon, ta p'esei mi a invitá bo. Mi no a invitá bo pa nos bin papia over di problemanan so, pero mas bien pa bin ku un solushon. Mi rekomendashon pa bo ta, Chia bin ku un proposishon di bo banda, para fuerte, para pa kalidat i no kantidat. Wak, ya, ya mi por papia di no. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta i bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. E Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester pieza pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mel a kasa ku webonan di winta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku claro. No lubida ku Tung Fong Store tin paña tambe, nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal òf purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasinan primera santa komunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yusa siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di diesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, esu se mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina mes, anto bo ya sa bo ta come te chupa dede, ora ta trata di Mike cu su carni, cu su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan nan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento Mike un saludo pa bo ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga mi se sweeper dale un laba pa bo, shhh. Limpi limpi. Mira ki mester super ta dale ku un labano. Mira ku ay esta un oló ambo esta dushi. Mane un oló y perfume ta bin for di e container ey. Loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin Casalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Parate kieto ambo. Web ta informá su klientenan di trabounan urgente na e ret di distribushon di awa di bebe ku lo tuma lugá den Kaya Precioso na altura di Kaya Peridoto djasabra diesun di yüni di shetor di mainta te seis or djatardi. Durante e trabounan aki klientenan lo por eksperensiá interupshon, awa bruin i òf preshon abou den e siguiente áreanan, Republiek i besindario, ku eksepshon di Kaya Jaspe, Kaya Turkesa, Kaya Dorado, Kaya Safir, Kaya Topaz, Kaya Perla, Kaya Turmalijn, Kaya Esmeralda i parti di Kaya Jacinto. Tambe web ta informá ku trabounan di preparashon a kuminsá dia ocho di yüni. E tráfiko riba Kaya Piedra Precioso lo keda será parsialmente i desviá durante e trabounan. Klientenan lo eksperensiá stòf i molèster durante entrada i salida. Pa por suministrá klientenan ku un kantidat chikitu di awa, lo tin un trùk di awa ku lo pasa rònt durante e trabounan den e áreanan menshoná. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi. Bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne dies di juni. Awe ta turno liber. Tur hende ta liber pa papia. Hopi si tur hende si por bula afo tambe. Awe nos por papia di diferente tema ku nos tin. Mi sa ku Buri lo yama i kòrda riba su kaya Indira. Mi ta prepará p'e yama. No lubidá riba su kaya Indira. Den siman aki nos ta tin algun programa ku un di nan ku hala mi atenshon esun di Angelo Guisepo Clarinda, eu di Afrika. Tabata interesante. Anto su remarke ku el a trese, ku ora ku nos a bisa, el a bisa un momento dado, ta nos kultura di hende pretu pa sirbi e blanku promé ku e pretu. Agora Feliciano hasi remarke, no usa e palabra pretu, pasobra den den dròp riba dje nos ta papia, ta hende pretu so ta traha, pero e base tabata ta ku e sklabitut mental ta pone ku hende. Ta preferá sirbi esun estranhero, awa ta kai, mi Dios mi tata mi auto ta yena ku awa, mi lo bida sera e glas. Feliciano bo por sera mi fabor ei? No mi aprecia. Mi prome bia, no mi mi tin yabi, mi mester yabi, ta mester ta abri. Prome bia ku hende di koló ta manda hende blanko bai hasi trabou. Ate ta bai, ate ta bai, ate ta bai obedecido tambe. Vamos seca dele. Vamos seca dele. Sí, door daar ku Feliciano tuma mas fácil ta rabia. Vamos, vamos a pidi. Hoy bo. Sí. Anto m'a bisa ku e expresión di di e mucha hombre tabata hopi profundo. Anto m'a bisa riba Facebook, bo mester di un antropólogo un sosiólogo anto un eksperto di komportashon pa investigá dikon nos hendenan ta komportá nos mes asina, dus nan ta preferá yuda un stranhero i no nan mes hende. Nan wòrdu di drill nochi? No, pa nos pa nos pa nos traha un plan kon dreché. Elsmarie Beukeboom, mi ta ku si ku si mi pidié pa mi bende su nòmber, a kontestá mi di un manera hopi Ma haña aprecio pa mi sigui elaborá riba dje. El a bisa, Pakiko hasi estudio? Na su manera di mira, e ta bisa, Tur promé di juli nos ta selebrá abolishon di katibu, dus de facto nos no ta katibu mas. Anto Aparentemente na su manera di mira e manera di pensa e manera di actua ei ta den nos genen, den nos DNA. Lo como a bisa sigur sigur. Ok, anto e ta dura tempo pa e sali. Mi ta contrario di pensamento, ke nos hay un tema, nos hay un tema pa nos discuti. Hopi bon. Mi a bis'é bek, no, e ta den bo genen. E ta e manera ku bo ta wòrdu doktriná, e manera ku bo ta wòrdu eduká. E manera ku bo ta wòrdu bisá dor ke ta pasa, e ta pasa di generashon pa generashon. Des e manera ku bo papa a eduká bo, nan no mondi papia, mi sa ku ta asina, pero mi duna un ehèmpel, ser desente ora e blanku yega, papia su lenga ora ke t'ei, òf purba papia su lenga ora e t'ei, pasobra esei ta hasi ku e ta duna bo mas rèspèt. Ke men, si bo bisa e hende ei, Tantu bia asina e ta bira un kustumber. E bira un kustumber. Ok. Pero si e antropólogo i e sosiólogo saka afó entre otro ku ta esei, nos por bai us'é e ora ei e datosnan pa bai skol. Right. Kaminda fe chikí nos ta bai splika e mucha kon hasi esi òf nò. Anto mi ta sera ku esaki pa bo tambe duna. Mi ta tin un diskushon dikon nos tin kultura di miedu. Mi a splika Ama bai skol, kaminda ku e jefrou ta bisa mi, handjes voor de borst, mondje dicht, anto anto skucha solamente loke jefrou ta bisa. Bon, e sistema di enseñansa e fundeshi kier a kibr'é dor di bisa Eddy, des abo ta e alumno awor, mi ta duna un ehèmpel, Antriol, Bini dilanti bòrchi bin splika kon bo ta mira antriòl. Dus abo ta bin duna ora un charla komo mucha kon bo ta mira antriòl, kon bo ta mira bo mama, kon bo ta mira bo rumannan. Dus poko poko e mucha ta bira mòndu, dus e ta haña e ta haña balor di e por bisa ki ta biba den dje, ki ta biba den su mente, ki ta biba den su kurason. Nos ta tin un problema mas. Ora hende grandi ta papia, mucha ta papia. Dus nunca e mucha ta duna e chance di duna opinion. Di duna opinion. Ke men, ora e bira grandi, bo bisa e tende, e diputado of e gobierno ta hasi malu, bin djasabra bo, nos dos ta ban diskuti ku e gobierno ta hasi malu. No, no yu, mi ta bin. Pasobra si mi bini, nan ta kita mi fe trabou. Si mi bini, nan ta kita mi ruman fe trabou. Si mi bini, nan ta duna mi ruman beurs. Ok, ese ke e kultura di miedu nos mester wak en en ta di en ta di hende, e ta hinká den hende, òf no? No, chi. Mi ta par'é te nan pa bo diskutí. Mi ta bisa bo frankamente, ami ta konvensí ku Dios despues tin meta pa nos tur, E ta tin un meta pa mi, pasobra e momento mi ta por siña masha bon mes nochi. Pero mi ta hunto ku mi mama ku mi tata, anto mi ta bisa karaho, si e hendenan aki por kria nos tur asina, so mi ta hunto ku nan tur ora bai, pakiko mi tin mester bai skol anto? Mi a disidi ku mi ta bai skol mas. I mi tata a bisa mi mama semper, No mishi ku Eddy, no stroba Eddy, laga Eddy, pasobra nan sa mi karakter ku mi ta tinda. Pero nan kosa tur rumannan, ami nunka nan misa bai skol. Ta ora ku mi a disidi ku mi ta bai skol mas, Anto e ora nan a kuminsá, gobièrnu a kuminsá manda hende bin buska. Anto nan a skohe despues i ocho hende nan a kohe esun korekto. Bo mi mester a skucha mer dor di obedensia ku ta mi segundo mama, ku ta defunto yufrou Emma Puriey. Anto e ora mi a bai skol un rato, mi a bai laga bisa loke mi a kontau promé, mi a yama ke mener ei. Anto mitá aña mi a bai ya ta mitá aña bezig kaba anto voorwaardelijk atrobe dor di mi inteligensia ku mi ta tin ku mi ta sa e momento ei. Mi a bai promové pa Tweede LTS machine bankwerker, pero mi no sinta ni un seconde te mai pisca bek, ma ne fratanan a bisa kost helpen verdienen thuis, dus mi sigui pisca ku mi tata. Anto creciendo mi ta mira ku mi tin habilidadnan, mi ta mi ta papia, pasobra na skol mi ta haña zes pa versje zeggen, para di lei klas i nunka sali un palabra fo'i mi boka. Bo sa unda mi a kuminsá papia? Ora ku mi a drenta ku mi ekipo di futbòl den stadion. Ainda mi a papia na radio promé bia mi a graba e kos ei, laga nan grab'é pa mi skucha. E ora mi a tende mi stèm no mi di, e ta kua, ta kua e pòls aki ta? Mi mes a spanta pa mi stèm. Pasobra mi skucha mi stèm. Anto ke pasa? Basá di esei loke bo a trese wei, ami ta bisa e fraternan aki ta duna dogmas. Anto e dogmasnan ei tabata dominá hende, e hende no por a pensa. Ami un studia, mi ta studia, ni lo mi studi'é tampoco, mi ta konsultá e laga bisa e Beibel, mi ta konsult'é. Pasobra den dje tin kosas ku ami a bisa personalmente mi no por bai studia e Beibel pasobra mi ta duda den e palabra di Kreador. Mi tin ku apseptá e palabra di Kreador pero mi ta skucha tur pero mi ta aplik'é na mi manera. Anto mi tin diskushon den esei. Anto mi a kaba bisa e wara den e otro programa ku mi a partisipá aden, mi a bisa nan e kos ta ku ta abo tin ku Disidí kiko bo ke. Niun hende no por disidí pa bo. T'esei ta libertat. No, esei ta bèrdat. Pero wak otro kos mi bisa tambe di e Eddie ku ta mira sintá ta papia kidana no. Sa kiko tin bia kidana? Disiplina. Sí. Disiplina Sí, pero spiritual. bo kontestá mi di kon hende ta komportá su mes. Bo E hende kontestá ta kon- loke abo a pasa den. Wè sí, paso basá riba esei mi ta bisa, ami ta kere ku ta esei e hende falta. E hende no ta su mes. E hende no ta su mes. E ta laga tuma desishonnan ku nan implantá den Ah, dje. ok, ok. Oye, di una liña. Buli, kaya linda, mi di bon poera, wea. Nochi bontadi, Eddie bontadi, Feli bontadi. Aki ta ku Cisnaldo, Buli Rafaela. Nochi, lo siguiente, bochi hopi falta laatste, so mi tin un meta, ka tur djabièrnè pa mi bin radio, pa mi trese, pa mi trese notisianan dilanti di kiko pasa no Boneiru. Paso, segun mi a komprende nochi, un gobièrnu ta un balanse ta. Sí. E mester balansá pa tur bario por haña igual pa Korekto. pa próksimo elekshon pa e traha pa Boneiru. Sí. Awèl, awor aki mi ta bin pa e e punto. Ami ke mira kaya emerensiana no nochi, alspatá ku klenko poné na kantu bai aboa kaya presimpal emerensiana. Anto a kaba nan ta bin na kaya Embira. Kaya Embira ta dimi esun dimi ku me bringa petu ora. Paso pa nos bario tambe por haña tiki atenshon nochi. Anto lo siguiente nochi den kaya industrial pa parti pabou banda kaminda me trae. N ta benta nomber pasobra bo mester tin problema na radio bo benta nomber di e cosa so. Sí, pero bo si bisa unda bo ta si unda bo ta traha. Tin un tin ami no no mi bisa unda ta. Den kaya industrial pariba tin un kompania no ta poniendo kos kanti kaminda mi sa ku gobierno ta mira ke tin permiso pa pone pone di trabounan kanti kaminda. Ah esun si si. Bo sa unda mi ke mendi ku bo ta? Sí, sí, Mi sí. ta menshoná pa kere e deputadonan ta mes por mira pa nan sa pa nan kita ku nan. Su ku nan ta peligroso pa hende tambe. Sí. So kada rato hendenan ta sera kaminda, ta por bak stengel, hasi kiko, hasi kiko, na stroba kaminda. Nan ta pone bòshi outo awe tardi bo por mira. Ora ku nan ta sòpi ta bòshi outo tin den kaminda. Te dia aksidente pasa anto nan sali papia. Ma kuma? Anto no lubida rekai en bira. Tur djabièrnè mi ta ei. Abo tende ki como nan bai lan di kai mimina mo tende Aimed Ta un desaster ten ayer. Aimed di ta seki nan bisé ku nan ta bai dreché ke ke pe saka nan for di Pero galeria di bergwensa. Nan ta bezig ta ta lapi lapi ka nan bole bin lapi atrobe awaseru kai tuko tuko basha bo nan tin ku nan me ko nan sera hoy na Rincon nan drechando pa bai Washington e kaminda di bai Washington Nan a sera pa drecha kaminda bai Washington i na Rincon pa asfalt'é. Nan por drecha esun di di kai Mimina tambe ku esun di Emerencianan ku mi a bisa bo ku kai Imbira. Pasobra e e gobièrnu ta un balanse ta. Bon. Danki, danki Willy. Feliciano ta bisa esun di lan di hospital ta un desastre. Peliger, un peliger. Si, no? Un peliger. Ami yega, ami Di yega. como no a filma e biaha aki? Bo, Ma filmé bia pasá. Bo di den mas, no? No, mi di ni, mi ta filmé atrobe. Sí, no. Esun dilanti hospital, mi ke me, e hende ku no ta drecha e kaminda ei, segun mi ta. Kriminal. Ta un kriminal, un kriminal, kriminal, bo tin ku yam'é. Un kriminal. Wak, Feli, bo sa ke ta pasando aki nana no? E ko e problema ki ta Pero nan ta sosodé. bringando si pa meneer, meneer Shon, atrobe nos a kai bis'é, bo sa ke, bo sa, bo hui fe kon eso. Pa Shon blanku haña sinku piso si. Si, pero lo, juist, pero e problema ta di nos akinan ta sali, kuminsó sali esei ta parti grandi di dje. Loke ta pasa ta no, ku nos no ta tuma konseho di nos hendenan mes. Bo a komprendé. Bo a komprendé, pasobra ku e kaminda, mi konosé kaminda, e Pero afuata, tambe un konosé e ku. afuata, ma ofresé mi mes, Ma pero mi amigo, te bo te mester kunsumí tambe koko. No, mi no ta Ma ta kunsumí. koko Angelo a bisa, nos ta tende di Shon i no di nos mes. Oyente bo ta na liña. Mi ta kunsumí. Dal bai. Hallo, bon tardi. Bon tardi. Sí, bon tardi, Eddie. Tende, Norwin, wak, ayer mi papia di e structura cu nos ta tin. Wak, mi ta pone ripiti den practica, comprende ki mi ken manda den practica aki, pa nos tur por mira, wak. Hulanda a tuma e tareanan den e structura nobo cu nos ta tin, cu nos ta drenta cu Hulanda aki, fe djes djes djes, na e aña me openbare leka. Hulanda a tuma e tareanan pa Boneiru su situacion di biba, pero Hulanda no a tuma e parti di drechamento di caminda. No compart'e bon kico nos ta papiando aki. Wak, mester placa pa drecha caminda. Mester presupuesto, mester drecha caminda. Awor esnan ku Hulanda ta manda pa paga ámtenarnan ku no ta hasi nada, deputadonan ku no ta hasi nada, pa lanta bòshi kantor ku hendenan ku no ta hasi nada, ku yena edificio ku kòmpiuter ku papel ku no ta hasi nada pa pueblo. Anto esnan ku Hulanda ta manda ku nan ta yama vrije uitkering riba e presupuesto pa mantené e hendenan aki su bombanan na bida, e vrije uitkering, tampoko no ta yega pa drecha kaminda. Ke men di e plaka pa drecha tur e kamindanan aki mester bin for di Hulanda. Anto Hulanda ta hasi sabí ku e bombanan e ta kobra e belastenan di e isla di Boneiru, anto nan ta bai Hulanda, anto e ta wak kiko e por manda bek pa paga e bombanan ku ta biba riba e teritorio di Boneiru aki ku ta sirbi su interes. Anto, pa drechament di kaminda, e plaka ku gobièrnu ta tene su boka habrí pa e hendenan ku ta traha den gobièrnu no ta yega pa paga kontratista ni kumpra asfalto pa paga trahadó pa drecha kaminda. Oke? Anto ta esei ta e problema ku nos ta tin ku ora ku nos a firma ku sintimento mikso Nos a grita lazo directo cu Hulanda cu paspoort siña Hulandes, Rio di Oro ta bay ya, placa ta drenta Boneiru ta cay mani fo'i cielo pa tur Boneiano por biba bon, den practica a resulta cu nos a cay den un fierno y miseria, opresion di politica di Den Haag Hulanda ku koperashon di e bombanan ku ta kana pidi pueblo kada kuatro aña vota pa nan. P'esei nos ta den pasobra nin plaka pa hasi nada. E ku Hulanda ta manda komo presupuesto asta nan a pone CFT pa kontrolá kiko nan ta hasi ku e plaka, e plaka ei nos tur mester komprendé bon e no ta yega pa drecha kaminda. Plaka tin ku bin via Hulanda pa drecha tur kamindanan na Boneiru. Ta p'esei e makamba tin ku siña, e bombanan tin ku grita e makamba bin manda plaka pa drecha tur kaminda na Boneiru aki, pasobra tur kaminda na Boneiru aki ta malu. Oke? Danki. Si mi e si a mi no tin problema mi ta kere ku si boy su ponencianan e mester lanta un partido politico. Voto, anto e ta cambia de su oriente. Sí, sí, claro. Otro manera, mi no ta mira. Mi ta mira otro manera e cambia. Oye, bo ta liña. Tene ki nochi, Eva Zaragoza. Bon tardi bosan tur den studio ei ku mi swa tambe stima ei. Anto mi kier a kuminsá De swa bo stima, bo ta stima so la permití bo ta junto ku su ruman muher, esei. No, pero Bo ta pero poko mi stima pompadó. swa, mi mi stima e swa, mi stima e swa pasobra esto ta un bon swa semper. Ah, bo, Tende ki mi ta danki, bisa dal bai. Laga nos kita fe de tópiko i banda esaki. Laga mi kuminsá bisa no, mi ke splika Boy no un kos. Bisa. Boy ta bin kada be ku e makamba, ku e bomba, ku kiko. Nos tin ku kuminsá kita for di e sistema ku nos tin asina meta bon. Ey. Ayera m'a bole bisa tur hende come mi riba Facebook ku tur kaminda mi mes hendenan amiganan a bisa mi si. Pero un di kiko ora ku mi di antiguo, ora mi papia di e kosnan antiguo, ta nifiká e sistema bieu. Mi bisa antiguo, podisé e palabra ta muchu grandi. E sistema bieu di aseptá tur loke ku ta bin. Wak, nos di ki hendenan ta bini ku nan kos. Si nos hinka rudia aseptá nan kos, ta nos mes a aseptá. Pero si nos para duru i splika nan loke ku nos ke i loke ku nos no ke, anto e ora nos ta bai dilanti. Bo komprendé? Sí. No, ami, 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 ami tin, ami di ku bo tin diferensia di opinion. No, p'esei. Anto ku e kareteranan na Bonaire aki, m'a kansa di bisa e kos aki. E kareteranan Tin semper na, mira aki, m'a kaba di manda no pa un par di mi hendenan un relato ku m'a haña riba Facebook. Hulanda ta kobra di belasting for di Boneiru, Sint Maarten, no, Boneiru, Saba ku Sint Eustatius, Hulanda ta haña 162 mion dòler di belasting. Di kual Boneiru ta produsí 133 mion. Ei bo ta. Anto ki ta pasa? Mi ta lesa tur dia. Sí, mi tambe. Anto Hulanda e ta haña e 162 mion ei kaminda Boneiru ta produsí e mayoria. Anto Hulanda ta invertí 444 mion. Ami ta ganisa no hende seña bai. Pasobra nan a bisa nan a inverti esei prome ku e e e pandemia. Anto ku pandemia nan a a kos mas pasobra ku nan a hinka sèn pa hendenan ku no por bai traha pa hende ki mi tin ganisa. Mi a manda no e loke ku mi a haña ei mi a mand'é pa diputado Nina den Heyer riba WhatsApp, mi a mand'é pa James Kroon. Anto Infrastructura ta cay bou di James Kroon. Anto mi ta haña cu James Kroon, mi amigo cu a ta bisa mi semper bay scol cu n'ey, e mester tin berguensa pasobra mira aki, e infrastructura cu nos tin aki, na un radio mi a tende nan ta bisa cu camindanan di Tera Cora ta den, con yama e cos, sala, sala di berguensa. E cos no ta sala di berguensa. Awor ami ta pidi mi swa ey den e Feliciano Piloto no, habri un sala di desobedensia. Pasobra loke ta pasando ku nos na Bonaire aki ta un desobedensia. Nan no ta kumpli ku pueblo, nan ta kumpli si ku hendenan ku ke traha piso di sinku piso, hendenan ku ke bai dje sinku Einan ta meter. basha gobièrnu bou p'e. Awel si, bo komprende kiko mi ke men? Awor e hendenan si nan ta kumpli kuné, anto nos e pueblo, ami tin gana di sa ainda, mi ta boli bin bèk atrobe e retonda, nan a haña 23 miyon. Pa traha un retondo manera ta ta pintá na promé instante. Dikon a pint'é un tiki mas chikitu? Ta pasobra sèn unda e ocho shen mil ei keda. Mi tin gana di sa. Enton e amigo di mi James Kronig a bisa mi, si, nos ta amiga di skol, nos ta keda amiga di skol, pero No, Eber, bo tin 100% rason. Ama skibi, ah, si. Ama skibi bou di e stuk ei, mi no ta komprendé e motibu di e artíkulo. Pasobra E ta parse manera ku Hulanda trobe ta usa psikologia. E ta bisa bo, tende, mi ta, bo ta manda 133 pa mi, anto ami ta manda 444 pa bo. Sera bo boka. Pero si e ke ta honesto ku mi, e mester bisa mi kiko munisipio Lutjebroek na Hulanda ta manda. Paso na Hulanda mes e ta publica cu e municipio na Hulanda Lutjebroek ta manda sinku miyon pasobra ta dies mil hende ta biba anto e ta sòru pa e Lutjebroek e tin hospital tin ambulans tin caminda drechi dus e ta e ke hende mester cuminsa comprende strategia di di Hulandes no loke ta hinca den bo ta berguensa. Pa bo sera bo boka. E ta bisa tende, bo ta bo ta manda 133, pero ami ta manda una 444 pa bo, sera bo boka. Si, te esei ta bisa bo. Komprende psikologia di dje. E ta laga bo sinti manera un bergwensa ku ora ami ku bo papia. Si, ora ami ku bo kuminsá diskutí, bo ta bisa mi nochi ambo. Stop di papia ku e loko ambo. Bo ta papia ku e ken. E ambo ta manda 444 miyon ambo. Un bon dato amo. Si, pero kiko hasi kuné? Sena Bonaire aki pa drecha tur e Tur kos. Ay, mi amigo. Algo aki. Otro tin. Promé ka bai Hulanda mes. Algo otro tin, si. Bou di Antillas nos tabata masha bon. Ami ta pisa mi ta keda para riba dje. Ta grita na Bonaire ke tin diferente Tene, muri Eddie. bai tin ta ainda nan ta grita Kòrsou ta Kòrsou ta oprimi niun Bonaire Kòrsou Eddie, tabata. si bo dun mi sali ki fo, tende bon ki bo amigo ta bisa bo, di kurason. Mi ta bisa bo, mi ta bira bo kas. ta hopi kibrá. Mi ta mira bo dak ta lèk. Mi ta mira ku bo patras ei e beranda ku bo tin e balki ku ta want'é ta siki basha abou. Eddie, bo tin problema ku sèn no? Bo ta bisa mi, si nochi, mi tin problema ku sèn. Mi ke drech'é pero mi por. Ok, Eddie, mi ta ofresé bo yudansa. Kuantu bo tin? Eddie bisa, bo sa, loke mi tin den mi pòtmòne awoki ta sinkuenta dòler. Ok, name. Mi ta bisa ku nami, anto mi ta drecha bo kas ku ta kosta mil dòler. Ami ta drecha bo kas ku ta kosta mil dòler. Bo ta komprendé ku ya kaba mi a krea un situashon ku abo ta eternamente gradesido na mi? Ok. Si riba dje, si riba dje, na momento ku mi ta drechando Por bisa mi, si, pero bo sa dak di zin a prueba ku e ta putri, so hopi nos nos Jairo ta hopi saliña. Bo por pone dak di eternit, awor mi ta bisa bo. Tene mi, bo sera bo boka ku bo ta tin pa drecha di di eternit, tambe ta drecha di di zin, tambe ta tin, tambe ta duna bo. Sera bo boka, wak esun ku mi ta drecha bo tum'é. Bo a komprende kon e bo a komprende kon e relashon ta wòrdu traha? Mi ta bai busa, mi ta bisa boy tambe, pa loke ta Bijbel, tambe ta usa Bijbel. Na momento ku José na na korte di Faraon, su ruman chikitu el a rekonosé, Benjamin a bini, ku a bis'é ku nos tata ta hambra, nos ta muriendo di hamber, dus Jacob ta muriendo di hamber, tin tin kosecha, tin nada, e di te mi ta yuda bo. Bisa bo tata ku nos rumannan bin biba den Goshem. Aki tin abundansia. Bon, nan si tabata nan a bin Goshem. Poko nan por a pensa ora nan a bira Goshem, nan a bira katibu ku ta nan tin ku traha piramid, ku ta nan tin ku traha tur loke Faraon ta pidi. A dura nan kuater shen aña pa realisá, e hòmbernan a kue nos kabes abou. Nan hinka nos aki den no pa liberá nos, nan hinka nos aki den pa usa nos, abusá di nos, anto awor nos mester un un libertador. Hesus a manda Moises. Bida no ta siña bo tur kos. Eh? Nan ta siña bo tur kos. Poko, tende bon ke mi ta bolbe bisa, poko Ramosito Boy, Yonchi Dortalina, tur ka ku Bernie Elhage, tur ku a trae ku awe ta broma nos ta mihó ku foi Antias, poko nan a pensa e tempu ei ku nos ta pasa den e situashon aki. Nos tin oyente ali, oyente bo sta ali. Bon tardi tur hende presente den studio. Dal bai. Nochi mi kere puntra bo. Puntra. E sen ku nan kita foi riba e pampil di lus of ta di awa ei pa Selibon no? Pa ken e bai? Pa gobierno of pa Selibon? Kiko nan kita? Dies plaka? Mi sa dies plaka no e un sen preto. Kiko? E sen ku kita pa kuenta di koi shushi. Ah, e 11 dòler ta bai Selibon. Ah, pa Selibon e bai. Si, si, ta Selibon. Anto nos a pasando den e siudat ku tin trùk, trùk a dañá, un por kumpra trùk nobo. Hopi bon. Ah, si no ta langs recherche tin pone den asunto ei. Bo di hopi bon. Bo di hopi bon. Pasa un feliz weekend. Bon pregunta. E ta un tiki vervelend. Si bo ta bira visita, bo ta bira visita. Acabo acabo explica. E langs recherche bin we dreche, Hulanda ke dreche, pero paden ku ne paso. Bo por pidi truck nobo pasobra mi sa e bieu ne me pa trae ku nan bo ke un moe nobo. E pregunta ta super pero mi ta mi ke bisa amigo Nani mi ta sinta akinan ku AFBB nos a kaba di sali un negosiashon di seo ku ku Selibon dus mi no ta bay papia di kontenido di seo pero bo pregunta mi ta kere mi tin tur derecho di papia riba dje. Dikon? Na Mi tabata diputado, Selibon tabata un servisio di kue shushi, ta tin hopi di reklamo ku ta trùk bieunan ta manda di Kòrsou bin kore aki, ku ta bèrdat, ora ku pega defuntu Tolinchi ta manda un bin yuda, ok, ta kiko ki bo ke be, bo manda nobo pa bo si no, Kòrsou, gobièrnu sentral si bo manda nobo, pero Kòrsou, esun ke la usa bo manda, pasobra Kòrsou tambe mester, bon, pelea ku mai mi ta bai den diskushon. Una bes ku a hasi Selibon un kompania. Significa cu ta bira un compania priva cu tin cu sòru pa su mes ganashi. Meneer Feliciano Piloto ta draai Radio Voz di Boneiru ora Horacio Hoyer a pas'é p'e. En bis'é mi ta pas'é pa bo toki ora bo tur fin luna bin bisa mi cuantu sèn bo mester. Mi bisa bo ta ñe bai bay reuni comercialmente. Bay wak con bo ta haña sèn pa bo paga coriente cu awa cu luz mi sa kico bo tin cu haci. Tur cos tur cos bo ke draai bo negoshi. Bo. Selibon a bira un negoshi, dus e tin ku drei komo negoshi. Awor e tempu nan tabata kobra dies florin pa rekohé sushi. Ami a drenta den gobièrnu na 2009, bisa 2000, mi a bisa ora ku Ben Oleana tabata direktor, a bisa tene e sèn no ta yega. Mi di oke, si e sèn no ta yega, nos mester subi e tarifa ku bo ta kobra. A subié na 20 florin. T'esei ta loke abo ku mi ta paga awe, 11 dòler ku 13 sèn segun mi kos asina. 11 dòler nos ta paga. Kucha bon, fei 2004. Fei 2004. Kuantu aña, Eddy? Abo ta bon den konteo. 2004. Si. Kuantu? 18? 18 aña. Awor Eddy, di kurason, e gasoil ke truck ta kore na 2004, ta e mesun prijs ta awor aki? Oh, e koe sui reo na bai e Bo. pero gasolina bai leiro no. Mas alto. Oko, den un palabra, tur gasto ku tur hende abo ku mi a pasa den e 18 aña. Si el bon tambe ta pas'é to. Si. Gasto di koriente, gasto di awa, gasto di huur, whatever. Nunka mas a subi esei. Awor, esei ta nifiká ku bo ta run un negoshi, si ta un negoshi privá, bo ta run un negoshi ku pèrdida. Bo ta bai banko, bo ta pidi banko sèn pa bo dèk e debenan ku bo tin, pasobra bo debe ami, bo debe Eddy, bo debe tur hende. Banko ta bisa bo, mi ta willing Pa duna bo e sèn pa paga, pero drecha, drecha bo negoshi si. Drecha bo kos. Drecha bo maneho. Sigur, sigur. Mi ta lag'é tei. Si. Mi ta lag'é tei pa no, pa no drenta, mi brua, mi brua mi interes ta No, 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 como no. si. E ta bon, Pero e pa ta bon. hende komprondé si, tin un kos ku no ta bayendo bon, ku awe no tin Paso truck, awe. 80, 80% mi ta bisa, e hende, ami mester ta responsable pa loke ku mi ta hasi. Oyente bo ta ria. Darwin, kende ke bo ta splike ko, pero bo ta splike inkorekto. Wak, e klikonan pa negoshi tin diferente prijs. Kas tin diferente prijs, anto wak kuantu kas tin na Boneiru, kuantu kliko tin na Kon Boneiru, diferente prijs? No, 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 ni, ni, no, hallo, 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 hallo. Bo ta, abo ta, abo ta duna, bo ta dunando informashon inkorekto. Tur hende, skucha, boy, boy, si bo no skucha nos ta yega na otro. 11 dòler, 13 sèn, tur kas ta paga. Un tin diferente prijs. E negoshi na ho. Esei ta prijs di negoshi. Anto bo tin un otro, bo tin un otro prijs ku nan ta haña, ta esun ku nan ta duna servisio na gobièrnu pa limpia kaya. Dus tres fuente di entrada Selibon tin. Abo ku mi, abo ku mi ta paga 11 dòler tur luna pa nan kue un bia pa siman. Negoshinan ta paga un prijs pa nan kue sea ta un bia pa siman, dos bia pa siman of tur dia, por ehempel hotel ta tur dia, anto gobierno ta a tin un zorgcontract ku nan pa limpia kayanan, dus e basora e bashita, esei ta e tres entradanan ku nan tin. Si, awor kompa de kiko ta papia hopi? Awor e koko gobierno ta duna nan ta yama un subsidio e nan ta haya ku ta kasi 60,000 dollar mi ta kere pa aña, 60 o kasi 100,000 No dollar subsidio, gobierno Gobierno ta paga nan pa e servicio cu nan ta duna. Si, pero nan ta haya subsidio tambe. No, no, no ta subsidio. Si abo, si abo bay ser gobierno bo bisa bo ke limpia bo bario di Rincon, gobierno bay di acuerdo cu bo e ta paga bo pa e servicio cu abo ta duna gobierno. No ta subsidio, subsidio bo ta duna na stichting, subsidio bo ta duna na un, un, un hende por ehempel cu ke cuida mucha. Esey ta subsidio. Si, awor wak, pa leba e subsidio awor. Bo, awor e zorgcontract cu bo ta papia over dje pa limpia tur e lugarnan ei, Correcto. e ta casi shen mil dollar pa aña. Mas, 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 mas. Segun mi a comprende e ta, e ta seis shen mil dollar pa aña. Awor, correcto. Awor kico nan ta haci cu tur e placanan ei? Mi no Awor, sa. pasa feliz dia. Esey si bo tin razon. Esey si bo tin razon. Pero esey ta, esey ta nifica cu e atrobe Si mi ta duna bo sen, no, no iba si otro. Eddie ta bisa mi e ke bin fers mi kas. Pero no, chi. Si e no ta subsidio, si ta un pago, anto tin algo no ta klop, pasobra e kayanan no ta wordo. No, ta tin rason. Mi si mi no a nenga. Pero bo no mester yama e subsidio. Subsidio bo no tin mester duna nada bek. Anto rei tin algo, no, anto rei Seili bon tin ku duna e sen bek, pasobra e no ta hasiendo e trabou ke ta wordo pagá p'e. Ta ei mi ta bay yega. Eddie ke vers mi kas, no si bo splika hende nan na plaka chikito nan no ta komprende. Eddie ke vers mi kas. Si Eddie, bo por bin. Kuantu bo ta kobra? Un ehempel, dies dòler pa vierkante meter muraya. Si Eddie, dal. Despues di un siman, ta mi trabou ku a paga Eddie pa bay wak el a vers mi kas. Si mi yega haña ke kas ta mitar di fèr, mi si Eddie wak bo a kibra kontrakt, bo a kibra kontrakt ku mi aki, bo por hesén. Awor si mi laga Eddie, e ta dal dal e kuashi mitar mitar, despues bai otro kaminda, Eddie tin ke sèn su saku no. Asina bida ta funshoná no. Oyente bo ta liña. Ya, bon tardi nochi aki ta Bon tardi Alfred. Tene aki mi ta skuchando e asuntu di Selebon. Mi ke puntra, Selebon no tin hunta di direktiva o komisariado? Klaru, e tin, e tin, e tin. Wèl, mi nunka tende, mi no tende niun di eseinan sali papia algu ku nos ta kritikando Selebon konstantemente. I niun hende mi tende papia ku ta nan ta esun ku ta manehá Selebon, tòg? Si, nan tin, no, en todo kaso nan tin ku pidi gerensia responsabilisá su maneho. Wel si, si nos ta papiando cosnan completamente cu Selebon no ta sirbi, hasta tin politico ca papia cu mester stop e lugar, busca otro compania, manda manda tur e trahadornan cu boso ke negocia contract cu nan, manda nan manda nan cas, ke men di lanta otro compania, ke men di, ami no sa kico nos ta bezig cune. Ami tur dia ami ta mira cu Selebon riba caya, na mi cas Tur siman Selebon ta pasa ke men di ami no sa si nan tin problema ku truk, si nan no ta kubri e otro areanan ku es otro truknan ku nan tin den servisio. Pero pa mi, lokual ku mi ta mira riba ka, Selebon ta hasiendo bon trabou. Danki. Si. Super bon trabou Selebon ta hasi, e uniko kos ke ta mal maneha. Den e sentido ku bo ta, mi a kaba e splika awor e Alfred mi amigu, despues di diesocho aña no tin truk na Selibon. Enton esei no por ta bon maneho. Bo bo tambe sa mes bon ku mi, bo tambe sa mes bon ku mi, si bo kumpra un truk su bida, su durashon di su bida ta dies aña. Bo tin mas ki rèki kisas te diesinku aña. Pero, na otro banda, bo tin ku pone sèn un banda pa despues di dies aña bo por invertí kumpra kumpra trùk nobo. Atrobe mi no ke bai den tur e detaye pasobra tin negosiashonnan ta andando, pero e e krítikanan ku tin riba e forma kon ta manehando Selibon, na mi or ku bon argumentá ta korekto. Pasobra e trahadó si ta traha bon. E trahadó sinku ora di mardugá e ta lanta bai ku e shushi, bari kaya, etcetera, etcetera. Pero tin kosnan ta tumando lugá den e kompania ku no ta korekto. Anto no ta nada malu, ente e promé ni de laste kompania mester korigí nan. No huí pa nan, enfrentá nan i korigí nan. Oyente bo ta lia. Un pregunta, Nochi, un pregunta. Un pregunta. Un ta pregunta. Un ta kere, bosan ta kere a yega momento pa gobièrnu draai bèk sierto desishon. No, no draai bèk. Kuminsá na servisio di gobièrnu, direktorado pa duna kada direktorado, direktor di kompanianan di gobièrnu un kontrakt di tres aña ku un verlenge di seis luna pa nos bisa pasobra tin bo por mira klaramente ku tin hende direktornan di kompanianan di gobièrnu kompanianan anónimo di gobièrnu ta kuminsá hunga komo si fuera ta nan ta e nan ta indispensabel anto nan no ta funshoná no ta hasi trabou nan ta kere ku kompania ta di nan. 100%. Danki. Tende. Atrobe ta maneho y vision. Bo tin cu, bo tin un, un hende cu, si ami ta ingeniero, no? Anto si mi ta traha na Selibon, la usa Telbo. Esa progresivo. Despues di dies aña mi ta busca otro challenge, toch? Sí. So, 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 e coi, el a bira asina rutinario pa mi cu m'a keda cera den un coi, mi ta desaroya mi mes. Ami ta cuema un exempel. Esey mester, esey mester bira un maneho, Tico. Cuando mi ta bisa tene mi ta schuif mi hendenan den e aparato mes, pero nan pa nan no keda sinta eterno riba un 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 posicion so. Sino en berdad nan ta kere cu ta nan ta doño di henter e compania. Oyente bo ta liña. No, si, Abel Zaragoza mes bek. Mo bel no dis pa mi bisa esaki. Meneer Shinashu Elvis a primintí kos nobo ora ku nan a bin ku e koalishon bruá korupto aki. Loke ku tin ku pasa awor aki, no, nan tuma nan retiro. Esei ta e úniko kos ku tin ku pasa na Boneiru aki, tuma retiro, entregá e puestonan, laga un otro, un gobièrnu bini òf si ta te elekshon nos tin ku warda otro aña, nos ta banan tòg pa motibu ku lokual ku ta pasando aki no un ta kos nobo pero esaki ta kos bruá pasobra ku nos a bai muchu mas atras di loke ku ta ta pasa promé ku e koalishon ku tin sintá awor aki. Esei ta mi opinion, por ta mi ta robes, pero loke ku tin ku pasa awor aki òf e koalishon aki ta bai kas. òf nos ta manda nan kas na mart otro aña, pero e kos nobo ku Shina Shu a primintí no ta nada nobo, pero kos bruá. Felis atardi. Bon, un bia mas, democracia ta exigi, pueblo ta pone, pueblo ta kita, eleccion lo bini, nos lo tende con pueblo ta huzga nan. Sa ke pasa na Merca cu Trump, no? Si, oyente bo ta lia. Bon tardi nochi. Um, segun mi, Elvis Ignacio a primintí nos bia pasá ku despues di tres siman e lo bin ku e rapòrt, e resultado di di koe rotonde. Ke a para de koe? Bon, el a primintí bèrdat, esei nos nos tin e grabashon, el a bisa ku ta fin di mei, no? Fin di mei òf fin di april? Fin di mei, sigur. En todo kaso. No, promé un di nan a bisa ku ta fin di aprel. Fin di aprel. Un a bisa ku ta fin di mei. En todo kaso, final di e storia aki ta ku den Eilandsraad ofisialmente diputado Kroon a bisa ku dor ku e rapòrt a bini ku kosnan ku nan ta haña ku no tabata kompleto, nan a mand'é bèk. Anto awor el a bira fin di fin di yüni. Fin di yüni nos ku ansiedat nos ta wak rapòrt bini. Oyente bo ta lia. Pelikula sin fin. Oyente bo ta lia. Bon tardi. Mi ta di bai bel awe, pero mi a tende Alfred awoy no. Ay, mi tata dushi ku Alfred Nicolas tabata deputado, manera su subrino Anthony Nicolas, Boneiru lo ta hopi mas sodido. E ta trese dilanti ku Selibon ta funshoná. Awor su maneho ta funshoná? Un pober trahadó no ku ta haña dies sèn na salario ta traha mas duru ku tur hende sintá den ofisina. Pasobra ta nan ta kue shushi Alfred Nicolas. Nan ta kue. Nan ta hasi tur nan posibilidat. Anto ta nan ta esun ku tin e salarios mas vulnerabel. Mi pregunta ta no, e tin ku bisa mi pa mi komprondé bon ku Lehitu, Rutsel Lehitu su maneho ta funshoná bon. Si e tabata funshoná bon, Hopi trahadó lo pasa bai riba otro, ta ki yama e kos no? Si bisa mi, AFWB, Sindikato. pasa bai ei riba nan. Pasobra su funshon tabata bon. Betty lo no kritika riba Facebook pasobra su funshon, su maneho, e ta sintá den un stul di direktor. Anto e Kabes ei mester su funshon mester bou p'e pianan bo tra. Awor Clark ta trese dilanti ku hende ta dal abou fo'i un trùk. Anto bo ta bin bisa mi ku Selibon ta funshoná bon? Ta bai kua baranki piedra bo ta biba brother? Stop di mal informa tur kos ku ta James Kroon, Alfred ta kea mane un abogado, nan ta yama abogado di kiko abogado di diabel. Laga e ta next wa. E kosnan ki ta kansa hende pa motibu di sierto hende na Boneiru, Boneiru ta un desaster anto es ken ta sali kulpabel? E pober hende vulnerabel. E sun ku ta kue sushi ku ora e kaba su salario e no por drenta den niun pakus kumpra algu extra. Anto te kosnan ei nos tin mira. Nochi e asuntu di 444 mil ku Hulanda tambe hinka boy no na nisi bisa ta esei. Boneiru ta 268 Miyon no, si bo a mira henter e lista es 268 miyon, nos ta genera 133, ta nada na hendenan ki ta hinka den Boneiru. Y un boneireano mester tin berguensa, nada na no ta hinka den Boneiru. Tin un asuntu tambe kaminda tin un un cosa di 29 mil, vrije uitkering 24 mil, kinderopvang sero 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 sero. No, si esei bo mester a habri, anto pa bisa boneriano keda kara règt. Hulanda no ta hinka nada den Boneiru. Nada. Si Hulanda tabata hinka manera debe ser, kuater, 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 kuater ei, no, si e tres islanan aki, ku ta bes eilandanan, lo no ta tin pobresa. Po señor abuso, mi ba come funchi ku lechi, e pober meneer di sinku di manifestashon di sinku i meia ei, un mester a sera yun para pa e por a come ke ku su señora. Awel yu hende mester tin bergwensa di kos ei. Masha. Danki Betty. Pa come ne, mi ta tene tambe. Un Esther Bernabela despensa nochi kon a ke kansa hende ta bai nos TV Nina den Heyer ta para ke asuntu pasobra esei tambe ta un korupshon grandi despensa Edison Reina tambe ta parti di komplise dje koi tur hende di BHM tur hende di bògt e asuntu di Sunset Beach aki tambe ta un korupshon e ta un korupshon pasobra mi pregunta ta Si Michael Peters tabata tin un tax, un taxeerrapport, un taxatierapport na 2017 cu e cos ei por ta cuater miyon, pakico ora a duna, a pidi pa bende, pakico yu hende no ta sa cu Michael a cose coy na dos 2017? Mi tin gana di sa kiko diferencia ta di bende. Tin tres cosa no, un punto kiko miyon, dos punto kiko miyon, yu hende mira no, yu hende no a mira cuanto a bende, ni raad cu eigenlijk mester mire no a mire. Anto nos ta papia paso tin tin tres prijs, ora tin tres prijs no, Robbie Beukenboom a tira dos mil un dos miyon un shen, den programa di diputado James Kroon dos miyon el a tira, Clark a tira un punto shete miyon den Basagrans nos tur a tende e kos ei. Anto no haci mi ke merdi ora ku tin tantu diferente kos asina aki ami ta haña ku nos tin nos tata di pueblo mester sali kompletamente diferente koe hiba e kos den Ministerio Publiko. Pasobra si bo no hiba e Ministerio Publiko nochi e ta keda mihó ku retondo. Anto e kosnan aki ta di mas. Nos ta manera un par di hende. Nos a siña komo ingeniero, Nochi ta edukador, Edison tabata dje, Feliciano doño emisora. Anto nos a keda manera un set di hende ku nunka a drenta banki skol. Paso kiko ku pasa tur hende ta keda ketu ketu. Arthur Sealy ta keda ketu, Bernie Elage, tur tur ta sabí nan tur nan ta. Tur ta duna informacion na pueblo Boneriano, pero pa ami nochi e unico programa cu ta trece e berdad ta esun di Feliciano Piloto, entre otronan tur ta tira piedra sconde man. Danki. Pasobra bo no mester mas informa un pueblo asina aki. E cuater, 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 cuater ey gaña, Hulanda no a hinca nada. Dios sa ke hinke, pasobra awor si mi tin duna Eber razon, un tin rekenkamer, un tin nada. Gaña bo te paso nan di nan ta crea un beeld. Beeld no ta nifica cu e bista ki nos tin ke esaki ta drenta. Nada ta drenta y un caminda so un bia mas. Señor Abuso lon ta come funchi cu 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 yoghurt. Masha danki anto hendenan ki cuminsa bira serio. Feliz weekend. Pakico ta subi KLM bin Hulanda? Bin haci kico? Bin haci kico? Bin haci beti Feliz ridiculo? weekend. Bonerianonan payaso? Nos te No, traha un programa, en serio. nos te traha un programa cu bo. Feliz weekend. Ya bo ta bo mas rosea pa bo papia. Bon, eh, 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 Ja, tjie, un ko fácil. Papia, papia. Un ko fácil wi ta bisa, pasobra tu hende ta papia ku hende Hulanda ta manda sèn. E ta bèrdat. Ta manda sèn, sea ku ta sèn di nos o sèn di nan o sèn ku nan mester manda ku ta nan obligashon. Ami ta bisa e sèn ta ahi. Nos a kaba ku diskutí promé ku kos. Awor mi ta bisa si e sèn a bini unda e ta? Kiko a hasi kuné? Ta un konklushon bo ta yega na ne ku nan ta malversá e sèn? Laga bisa. Atrobe, si nos ta un pais, un di kuenti manda sèn. Ata palabra. Ta nos pais. Ta nos tin ku krea sèn. Ami ta komo nos ta pensa, pensa ken, ken a manda te. Den pasado na tin un señor ta bisa no mester kontento pasobra Hulanda tin no bo sa kiko e koe ta hasi ku amo laga e kansa. Oye te bo ta liga. Hulanda mester kria masha dia lo e muri. Ata Alfred aki, e hòmber ku ta bole papia trobe aki. Ta bo derechi. Mi ta Mi ta hopi contento cu e programa aki ta un programa cu nos tur ta siña for dje. Un programa caminda un hende ta yama duna su opinion. Correcto. Papiando bon, bo ta sali, bo ta permiti un otro hende yama, menciona e hende su nomber y papia aso cu e mester tabata deputado kico lo bay robes riba e isla aki. Ami ta kere nos no ta bon ku e programa. E programa pa mi e no ta yu edukativo. Nos no ta siña nada nada pa e programa aki. Danki danki pa e programa aki. E ta turno liber pero nos no ta siñando nada nada pa e programa aki. E programa aki. Ami tabata skuch'é, mi a para un par di tempu sin skuch'é, pero mirá di tópikonan di último dia kaminda nos a daña e komunidat aki, malpuná ku e komunidat aki over di tur e kompanianan ku tin na Boneiru aki, nos ta hasiendo hopi daño na e komunidat aki. Danki p'e oportunidat. Alfred, bo ta bira emocional sin tin mester. Si bo ta, si bo ke discuti cu hende di compania mi ta duna bo algun. Bon Lab ta bay cera dje, si cu hende ta bay trabao. Bo a tende niun gobernante sali defende Bon Lab? Ki bo ta papiando Alfred? Nos no ta papiando nada cu ta incorecto. Bon Lab Fin di aña aki ta sera, diesinku famia ta bai kas. Selibon tin un problema serio ku no tin trùk pa kore, ta ki ta ki a manipulá. James Kroon, bo diputado a sali bisa e ta bin hasi su mes fuerte pa si tin mester sèn yuda Selibon ku sèn. Muhé no papia nada malo ni mal informá. Ta abo ta mira spiritu kaminda no ta. Oyente bo ta liña. Nochi, bon tardi. Dal bai. Nochi, un informashon. Bisa. Bo tin sigur ku Selibon no ta en supsidio? E palabra ta bai p'e nomber, bo ta yam'é supsidio. Loke m'a komprondé di Selibon, nan tin un zorgcontract. No, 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 ami ta papia mi a komprondé òf kome, bo tin sigur ke no ta haña. Bon, oke, la'i bisa bo dikon mi dikon mi tin sigur. Na mes e negosiashon, e negosiadó a bisa mi, tene, e palabra ku nan ta usa supsidio no ta korekto. Un zorgcontract nos tin. Nos tin un contract. Pa ami e ta straño, segun ami, no, nan ta haña na e momento aki, pero nan ta be, nan ta negoshando pa haña mas sèn, nan ta haña un punto dos. Un punto dos nan ta haña komo supsidio. Si, pero sup. Ese e problema, bo tin rason, eh. Loke mi ke bisa bo aliba di esaki, hende ta bisa, tende, bo no mester haña mes supsidio pasobra gobièrnu a pidi mi limpia kaya, Anto pa mi limpia kaya mi ta kobra tantu sènt, dus esei no ta supsidio. No, mi ta komprendé, mi ta komprendé, ma pero ora mi bisa e nòmber a wòrdu kambiá. Ah, oke, por ta, por ta, esei mi ta duna bo rason. Ora ami haña e koe malu pasobra bo ta duna mal informashon na e pueblo. Pero ken, ken ta duna mal informashon? Ken ta duna mal informashon? Tene ki kaminda a bisa ku no ta haña e supsidio. Ma ta ta esei bisa ta Selibon ta bisa mi ku ta supsidio yama. Selibon ta ami ta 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 un mi sa kiko. Bo bo te ta bisa mi ku ta supsidio yama ta pago pa e servisio ku mi ta duna. Awel informa no informa invita e deputado di e departamento laga bin un dia na radio laga duna splikashon pero laga telefonnan ser sera. Pa nan, anto ora kaba hasi tur informashon, anto habi habi e telefòn nan ora. Oh, ok, ami ta ami ta ami ta apresia bo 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 No, sugerensia. pa serio, pasobra tin yen kos a, segun ami, tin yen kos ta wòrdu duna mal informashon. Anto esei ami haña ta malu. No, mi ta mi ta komprendé bo. Mi ta bisa dor di nochi. No, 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 no. Mi mi a komprendé bo bon. Wak, loke mi a sinti na na mesa, nan ta bisa mi ta tres fuente di entrada nan tin. E fuente di abo kumi ku ta paga pa kliko tur luna. E otro fuente ta loke nan ta negoshá ku komersiantenan pa nan kobra e kliko grandi ei. Anto e di tres ta e kontrakt ku nan tin ku gobièrnu pa nan duna gobièrnu servisio di limpia kaya. Esei ta nan fuentenan di entrada. Anto e ora ei e palabra kai, ta supsidio ta òf pago pa servisio? Ok, komprendibel. Ok, danki, kuida Sí. kurba. Ata Feliciano bisa mi ku mami otro e berdad, na momento ku bo so supsidio bo ta duna na stichting, mi a bisa tambe. Fe ora bo ta un kompania, bo por duna un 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 kompania negoshi supsidio. Pasobra bo a drenta den negoshi. Pero ok, Felici, kon ta bisa, Alipio ta bisa ku si esei ta krea konfushon, mi ta willing pa puntra diputado of whoever, ta kie kon yama e kos. Loke ku mi ta, loke ku mi ta kere. Ami ta willing pa yama shete shen, shete, shete. Yama e pura pura. Wak nos ta logra ahi, diputado. Shete shen, sero un, sero un, segun mi. Papia weri. Sí, loke ku ami ta bisa ta no ku awe ta turno liber. Tur hende tin derecho di papia i tur hende tin derecho di ekspresá. I Feliciano i tur hende, nos tur aki den sa tambe esun na info ku tin ku ta vòl kos nan sa ku nos ta papia loke ku ta apsetabel pa papia na radio. Pero un kos m'a ripará masha tempu ku tin hopi hende ta mite. ku sierto materianan sin konosé materia. Ora ku bo no konosé materia bo mester skucha pa bo haña informashon, anto bo ta puntra si bo no ta komprendé, pero no sali pa kulpa programa, kulpa persona, sea ku a papia den programa òf ku ta modelá den programa, no hasiel paso aina nos ta brua tur kos den otro mes, paso si bo bin ku kos informashonnan ku no ta korekto ta trata na korigí pero e no ta bai. Dus ami ta kere. E hende mester scucha bon, anto pasobra ami ta hacié, mi ta scucha, pero si mi no sa den materia mi ta mishi cune. Ba, tanten cu ora cu hende yama mi ta no, den caso di ami cu e Alfred, pa mi bira rond. Betty a bisa si Alfred ta diputado, lo pone, tanten cu e no ta ofende Alfred, mi tin niun problema. Alfred tin derecho di yama bek bisa tene mi no ke ta diputado, nunka lo mi bira diputado. Pero e libertat e di papia un tin un tin un tin nada malo sosode ta un. Paso pa loke bin ofensa Feli ta kapia un bes. Mesora mi tambe ta bisa no tene si bo ke i. No ta kulpando no ta Alfred a bisa yo laga Betty nunka no bira diputado paso Boneiru ta ta sink. Ta de acuerdo? Ami tin problema ke kone. Sí, pasobra bo biba na Hulanda, laga no aki Den diskushon nos mester keda sportief. Anto ora bo ta turno liber, sí. Por bini atake, por bini bientu di tur banda. Esun di djaluna pa djaweps sí, mi amigo Alfred, ta e hende ku mi ta invitá ta duna e informashon ku e ta duna, e ta responsabel p'e tambe. No pone ami responsabel p'e. Nunka. Si un hende bini den den programa djaluna pa djaweps, bisa ku e gobièrnu aki no ta sirbi, no pone ami responsabel. Pone e. Laga nos bira madurá den henter e proseso aki. Libertat di ekspreshon ta un tesoro grandi. Kon bo ta us'é ta nifiká loke tin meimei bo dos oreanan. Meimei bo dos oreanan tin e kashi ku ta stür tur loke bo ta pensa riba dje. Pasa un dushi wikènt, te djaluna ku Dios ke ta bini nos ta bidando ku hende ku ta e papia di Hòfi di Kultura. Dikon gobièrnu ta stòp di supsidiá Kultura di Boneiru. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.